O te whiwhia whatalo wha folo whantule nei vanga fo i o lea whiawhi. E na ua ono minuto o jai nei lei tu la e whae le teibia mantou in New Zealand nei. Po o hao te ro nei. Ia i le lofa maleanga le lei o le tātou pa te sili le langi. Ia ua ia te mea lo soi fua. Mai si o lo nei o la vai. Ia mai di sāwali ngai le ngatu le nei aso antoa a o le ua tātou vai le whaai ungo le nei vai aso. Aso whareile, aso... lona tolu se fulu le dei wika fio lai wa umari ka alo faya au kuso wa could buy my feleni fo au kuso la towia e o tato ye le fa si fongo le dei masina lona valo le dei tu sanga lua fe lua se fulu male fa o le to au na masani le nei e le suia lava io e fai ore i la tolo na ulu ia fia fita itasi. Ia masiana ata te fia i kai fo ia maresi la waka. Ia au te lipu pole ai la valeanga wa ia te mata ata malau fonga fia. Ina ua faalia leanga le leo le tua ua fai la tu matafanga. Lona lofa ma lona faa maoni. Ia awa ole ua tātou nuu le leia fiafi. Ia ol fai unga fo i o aso fai ngā luenga o tangata ngā lulue le malo. Manisi lava fo i ngā lulue lava ia la tau ngā luenga me le songa fuezi furet. Ia ua fasifo ngā luenga ilo na tau fiafi. Faafetai i le atua o le atua o le ola, o le atua o le manu malo, o le atua o le malosi. O le atua o mea o malava. Ia ua tauta iae ma le manuia. Faiva na whaatama soa li iai. No tātou wadunu i lea tuli manu o lea tuli manu o lea o ngā ele lea o ngā ele o lea o ngā vasa i lea io walanga o tātou e tolu lava ia no foanga tātou te tauai ele vanimonimo malesami. I lantou lunga o le vasa i lantou ngā luenga i le ngata o whioa i vaala o loa vaala o pasese o meli te tele va whangota so o se tu ai ngā vaa whaatalo whantu. Wai o a fo i le au vaalo o le vaalo e omi au le Facebook. Vivi ia tu ia o tau i le li i a wai le lei lava o ia whaavavau lava lo nā lofa. O lo nā lofa fo ia mai lea turu inga e o atu i lea turu inga. Mai fo i le vavau e o ai le whaavavau. E le masuia. Me le alo tō ona nei asiata, whare malu, le fo o se e mai peau mangalu ngalu o le ea se i o tātou militino, ia ma o tātou a leanga whatasi, ia pe i o le tala e whai tautai o le namo, tautai o le ngā tei whale. Ia pe a sauni o le a masi i uta, tili foi mo le e whai mua le kama i okar ngā kaukai po le a leanga. O le si foi me whai i tautai, e siaki e le si kaukai le vaa o le si tautai. E fiali ingi ngai, e fiali ingi ngai au i o le aso. O i fo ila, e tele na fisoso ni ai tautai. Yes. A tilo e kure si kaukai, e le kai a lala o le liu o le si, o le vaa o le si kaukai. So le fiali, mai e walu le aso a ngare kodu. Ia te alu kau ai aku mai ai, awa mai ia watu manai. A o le mau le faiva o le si tautai, ia wala ngai le tutusa uma. Fa pena fo ila se langona o le ne aso. A fai fo isa ye se manuia na fai e le tua mo oe a wa si de silatu wa le manuia le si uso tangata ya tu falo manuia mo le nei taimi tu fa ye lo manuia mo le nei taimi a fa pe fo na te si la fia le lei ya o le nei sa ta ma wa madua le ya se tu pe le si ta ma lo next door la ai ya o sa uma mari pepa so sisi lea o sa mauru ai se ititi ya le ngamea o le nganga moni male loto ia tātou maua le nganga fia tātou te whawhitai ai le tua ono le ola mare malosi wa a fua iai ia o le ua matua e isi wa whangongoa se whatu la utala o le pine o la utala lea tu loua. You know, I've just found out and heard a sad news earlier today about the passing of the kingi, Maori kingi. Yes. Yeah. Ua whanua noa ia le loto. O le wingo la utala. E i mawai atu last week. It was just last week that our whole Samoan community here in Auckland and
you know, everywhere in New Zealand, plus Le Pacifica. We got invited, and we were invited by His Highness or His Majesty, le kingi o Maoli po le tupu o Maoli, talo fai. Vai aso na tene uses last week, le na tato wo e whamana tuina le coronations. I think 18 years of reign. So ma valu tu sanga o nofo ma pale mai le te maloa. I lono nofo ali I whaatupu o Maoli, mana tuofu ila. Ia o kamale kala fea unga le leia markopu konga markako wao le malo. Yes. E tau I le leia walanga o atunu nei o papalangi. Ia alanga o original lava o Maoli o tangata tu motu, sorry, tangata whenua. So, o le winga la lautala, and condolences I le tuua I o le malo. E le lana fionga fo I le tupu tangata Maoli. Ia, o nisi o tātou talangafa I tangata Maoli. Yes. Ua tala o tātou ngafa I tangata Maoli, ua tātou whai ainga I tangata Maoli. Ia, ua tutupu alo ma whanau. Ua whaa wawa ia le tūlanga lea, le meo le tamariki. Ia, ua maua nisi, ua maua ele ona o tūlanga o sootanga o whai ama ngafa. Ia, e mise fo I o tūlanga I Paulo. Ia, o le utu o le malo. Ia, wha maise atua I le porukalame o le tautai iai. Yeah, condolences to the passing of the Maori King. Yeah, nai lunga fo I le atuanga le article o tatou I le Blue TV. Ai, ua mafuana o ua whea mai le vaenga lea. Ona e whamatala I leanga le leo le tua ia o e mau le soifua pea mola. O nisi ua maalili watu e le ngakalanga o le kupu Maori. Ia, I whea ngisi o tatou ainga wo ma e masani. O lo fia fo I le tātou pitonu nei au gilani I le au pongi sa o no le whaalawelave sa tu le mai fo I le mau atu I le amatanga e o le neiva yaso por whaiunga amatanga o neiva yaso le sa lawe vea mai fo I se tasi au o uso fo I au te malama le o se ubo ia te au ai mai se fo na yuna dei le nalo e piki mai fo I le ngalu nga whawhai taimi mo le whamanino ina lava o le news lea Lengo le lava I tele tangata la tau te shea solo me whapea mai e toa tolu tangata o ngā luenga whawai teimi na maali liu wai le hai o le whasa o ngā lava ia e na o le toa lua na maali liu o ngā luenga whawai teimi ma e o lo o manu nua a o le tangata le toa tolu wai lantou e le o se tangata o se ngā luenga whawai teimi to louru whaafonga le tunu o le songa ia wili whaofo o ia e nofo I nei ni usila masiona to lua masia la whanau e le ngalua I ngaluenga whawai taimi ai pei o ia lena malanga antu I le lo e piki mai na iona te ia mana inisi fo I o le au malanga ngaluenga whawai taimi ia o mai lau te mafuta I nai toe aso ona malanga I lo lea mo samo pei au anga ngafi le sa kaunga o ai a le so lulu o le so tofi ia e pangalea ia ua o I moto lava ma fea malanga maliu mleoti ia o fala vila fa fo se a o tato yai fo I le vaenga lea na ona o to e fa mana tu lava fa mole ma o to e ngani atu e tele lava I la to wala to so ona avea le tu le o fala vila lea to lo lava la o to e fangu atu e le ai lava ma se mea e tu ia I fuale au ngā lue fa vai taimi ai mai se foi o si uso lea sa avea le taavale o le fa'alavelave lenei e ese mai lava isi fa'alavelave ia ma'u ere soifua o le to'atele ma le to'atele ese mai la kama lea o le fa'alavelave lea a manino fo'i lau fa'afofoga ia e fainofie fo'i o le taimi ia tatou ia te au a ia se mea tatou te fa'asoaina le tulaga o e ao ngā mo oe ma'u kako uma e le nga o le au funga luenga whawai kaimi le melea e ao ngā mo oe ma'u tatou uma lava e ao ngā e toe mātala ai tatou lava ma mataalia walanga e ire kaimi e le kupu e se whaalawelave o nga o oe o sou whakamala ai tupu ono le whaatamala o le stangata so o le issue la ma le whaalawelave le sa tula I mai le eskengi le sa tupu mai e le ai ma se mea kākou ke blaming ai fuala au ngā lue whawai taimi tu lou wale whaafonga mea le tunu nei manino
Lenga mafua mai fo yo na tatou pisa whaapea. Ona ua whai mamasani ai le pā mai o tala whaalele lei. E a awhia ai malaha veve ai i la kou po o ngisi o loo mai ngaluenga whaavaitaimi. E peila so se isi wala e la vea ai le e ka umai ua mali liu ngisi pe wa a awhia ai le RSE. Ia e pei e koi kiki a muli o tātou i loare mafuanga. Ai ua mamafi a tātou ona e pei o re kele au me kukupu mai au ngā lue whaavaitaimi e lele tulou wa ele o tau le pua malafu. A o le whaala velave lava ia lea na tupu mai i le rama le sauanga ilunga ia mātou nei o kilani. E leise mea la a fia i fua pe tua i tau te tau ele pua malafu i sisi. Lea nga a manino le lei le whaala velave le fua au mai lunga e matanga ruenga o leo ni usila. O le whaala velave na mafu atu i le isi ta avale. Whaale kongu le pa o le loli kifa lo le lori ko kongu feko ai e marita avale na itamaya. So ya o le fo mawala uso ta inga e tau ainga ai mai se lava o le nisi o le uso le fiola mai le skengi le. But it's just a matter of se ki le leila tauia matulanga ia mamali lie maua se ava noa e tala noai o le fo maua so ta inga male faletua po le to lua sunga ya wili o le sa avita avale ua maliu fo. But se ia lava fo isa taimia ia ona whaatau nu ule o nisi o tūlanga. But overall ia e le se vai ngala a tātou tau ele pua malafo. Ai se le songa o ke leo ninga mainga mo whaatau ea ula vaia o le a siata mata ala i lunga o le awala. E le ngata o le taimi e te whaafuhi nai lau ta avale, a o ta avale o loo fe pasi ia i mawhenga solo a isolo yo au tafa mauti noa e atangia mai o loo sefe masaunga le mume. Uma, ia, o le isi le nā vaenga, ia, o le tu ina tu lunga o le tātou programi. Ai whaatalo whatuai, ia te oele nei vaenga o le fiafi. Malo le soifua manuia, malo le folau i langi maa. A whape o e fiafia, whaimavi inga o le tua. O le ase meo e fiafia ai, whaafetai le tua i mea ua maua. A whape o e whanonoa, aua e te tua i fuas tangata. O leo le atatou walo atu le sa o ta maa, mō mātou i ni usila, maa i la tau i au se talia. Whaamanu i antu le sa o ta maa i te outou umalava tina, whai whalelei mātou. Whai whalelei mātou tina whaamore mole. Yoi. Aua e te whaale ano i ata maa. Whai se mea lofa. A whai e te si la fia e taunga tālu to olu. A whai e te si la fia o ia o se maata ua. O se penina e angana tā. Ia e whaataua ni mea taunga tā mo ia. Ai so ia. E te alu vave mai mātou, au e te alu tope nei tamā, i whale o lo seinga. O leo o no whatua na fi whaftai telea, o kangoa o fuakula o fune nei. Ia, na, o te sauana na fiwa ila o mea lo whai, mai a Big Mama le whautele, le neitina. Ia, e se fo ile lo toa lo whaftai la, whaftai tele lava. Le langa o kangoa ilo o fuakula o fulea, na o whatua nafi. Ia, lau tango e ofua tuilunga, langa e mai tonua ili ofisa. Wau te loa, mana onga e mai e ofua tuilunga, wa ana whapele mana e ofua tu. E la tua e watu o ilo ufale. Hafitei tele lau. E hei fo ila ma ula. Na vili ma le matu ufale. So le, fa mai e siata. O le hei ma ula ia. Na mo moli mai e sama lia angalelei. E hei ula ia sa ula tuile so na nafi. Ava i tatou le manai ai o se tangata ai alofangia. Whaaftai te lea la i le tua fine le sa o atu lo ufale ma wha o atu ula. Ia alonanga o le ua wavesau e whaile porukala mena mai alon wha moe moe i le mota Samoa. Lea la lea. Au te lo le a ula ina mo le aso a tai au. Lea ngau se mako e kalesia. Ua fautua ina na mato e kalesia e le te tauna to e whaiani ula loli. Tasi le vaenga tāua o tatu i le amatanga o programe. Ua wha tāua si mantu e kalesia sunga wha whianga inga mar whale tua.
mai se fo i o le ua faatau e matou le mea lea o le suka ma le toto maualuga ioe aso sa lau tamā ma aso sa o tinā iā matou ia ua lē toe ua lē toe iai se ua lē o koe faakagaiga mei o ulalole ma me o ula sukalaki ia ua vaai la amu ia matou ia ua lē toe iai lani matou mea na toe faia o le kama le ua sasa iā makou fresh flowers o le ula fresh flowers ia po ula lola ia kama la ia le tama foʻi e lē peia sili aku foʻi le aulelei gai lo fresh flowers o le isi ula o loo faataga lava pea iā matou le taimi lenei o le ula e taʻu o le ula tupi o le singa ula o le si ula na le faatanga o lo faatanga fo i taimi a matou o le mele ta o ula tupi fa mai se o ruangi ma ke ki e mangi wo uma mai mere ia se uma vatu si na utala i winga i meina fai le mota sa moa ai sa wan maka vale anga ngi fa mai ia mato ainga fa mai han o ke manga e fainga ula kupi ai vai le la sa ka o kuronga manga o ngai rungon pokala me ai ni se me o petu awang e kango fu o fainga mea o te fai fu e na mea io ta tia mea nai o mea na o mea la o Amerika o mea na yo ula tupi e aro utal tunu o mea na mea la o Amerika e kau fa ale Amerika ma Australia pio Amerika ma Australia o la tou wale na anava o le ula tupi o vetu o tatou ye nei New Zealand si le ia wan nei ya ta sila na va nga la voi fa tanga o ni te mi amatu ai o le fa kau fo sole e ki nga va ia ku mama ia ngai mai mama ia uma fo ila le nga te wai le ia ka mai o ye e tina matama e uma ia e fo ia ai le fanga nga o le mama i makuri ka yo ka mai i menge o ula lo le sukalaki ma a ta sile fa nga wat tau fo intatu suia ioi sui ngai me ula lo le manga me uma fai tatu to e fo il tatu mo so oi tatu to e fo il tatu ula pua tatou toe foʻi tatou ula lau mai le aia le tatou ula ia o aʻuma lava ula faapena ae o wao kākou ia ga o le e fiua la le soifua malōlōina e lauga atu le faitiitia o le suka ma le koko maualuga ma le kulikā ma le kele o ga vaega o faamaʻi le mafai leaga e na ona fai fua moa sao ta mama sao tina ia e leia se ka mama ski ngai sao fai me mai se ula su kala kila so akua e o mana toe ave toe fai na ia tatou fa na uma mai ia nga uma ile uma mai ka mai ki wa e aru ave fa mai nga e ko mumu le mai sa ia o ina sa ia na sa ia ona o mafua mai ola le sukala ki nga ave ia ai e tangana le ula tupe ai wangi e sa masau ulangi fo ka kia me nga a talo fa tu telo tatolo ngol tanto por kala bele livanga la fia fi wo ma pa anga mai ale tau te ya e o ele tina o le asa me alofa o fai mata ma o le sauta ma o le asa me alofa i o le menga o le melilo o a o tele na fai atu le puki o te ala e le tae ia la ukala ngoku pea o le saka mangenge o te ala e le tae o ke ilo vai tunga pini fo inga le funga la au ye fele le solo tonu o potu o ke kiro kunga e pingi ka mai para fly fo inga le a fa ke we o ai ngi me o fa po sa o miki isole o ke kau mingo ia kunga e fa merki nga le ainga au ai te mingo i mai se mea au foi que furfuru ai au ai te furfuru ta ole ala ku de breakfast o fa boy ia ole ala ku de breakfast oka ia serve mai lo ma de breakfast ia e sa worka mai i rungo moenga ko po ma vai ta to ye o fa we e se foi le fainga mai o sky di le la ku ai le saule a mai le tray o ki poki ia vai bo ese o kosinga o meu bacon pe o lano le nua
Ai vai o mo nga vai o mo. Ya. E wa fa pena umanga e te tauna fai fa le lei mo tama. O e foi la tinane te fa fom. Le o tango e tau vali va dia tu nei vai nga te faia. Tango e fai fa le nei vai nga na. Tato atui nai nisi nei o vai nga sa ile aso le nei ona il tatu fa tal no nga ile o to mamau. El tatu fa tal no nga so ma yai. Ai ona inisi nei o vai nga sa yai le talinga malo le nei aso ma tu o fa a wo pea. Talinga malo le tatou community e tau la muai ia le Pacific Leadership Forum ma le fono faufautua a Samoa ai maisio le mafutanga fo i so faatasi e faafengainga ia maisio le fionga le konsula o Samoa. Le la sa feilo ai sa feilo ai le so le moto Samoa i mangele le faafeilo ina o le fionga ia vasa manaia Winston Peters. O le o lo avea masui palemia a o lo acting. He is the acting prime minister le taimile nei ona o lo malanga le palemia ni usila. Le lana tau sila mai le live le sa tu inantu credits for il tato radio Samoa te siribe vatolu amo. Maniso tato media sayai. Mai se fo yo le tato Blue TV o to tonga. Feilo ai ai lea o Samoa. Ya ma le fionga le acting prime minister po le sui palemia le taimile nei. Fionga va vasa mana Winston Peters o fa au pea vaenga nei. Ona ole nau nau tai lava i tatou ina ia tau moli atu le tatou mau. E lango sua. E ila tau malava nei o pati e meisi o le whainga malo ni usila le siti seni fo ile ina ia toe wha fo i mai. Ia pe toe fo i mai a tatou o tangata siti seni o lo tatou o tuno. Le la sa whaiaile ava o le feilo inga. Ia tau la mua i fo i le tatou lo mua le lupe fo foi vau ese. Ta ma whanau pe o le tau sila mai i fo i. Ia sa fia ngai ma le tau tuaina. Ia ai fia ngai fo i le fono fau fautua e ngā te lea o le mafutanga le Pacific Leadership Forum. Tai au faiva. Ia maisi o le community e Samoa. I le feilo inga e pei ona iai le tai au ona le la. To a tele le lau wao si da sina. Sa au to va atu mo moli atu ile fa afti tele ia walanga ele ma faino to sila fia le tele o nei me o lo tupu pe ana le ai le longo pu ia le atu ia ma le tata longo atu fo ia le tata proclame le tauta ia emanisio alata ia le lana mafu ayo na si mai le fala si inga ta o Samoa o le matua to a tele lava to a tele o ila to sa lolo fiatu ile taya ona le la. Ia mai anei po se vaenga o le afosuma le lua. Fai foi leo po nanta ma vanoa. Ia feilo ai ma le fionga ia va vasa mana ia Winston Peters i le taiao ana le la. Nisi na vainga safia ngai ia ma le tatou o tunu. Toe ave ai lo leo fai mafonga tau moli o le fono fautua. Fionga di te fono ma le laulau. O le Pacific Leadership Forum ma le latou fu i laulau. Ia mai se foi o nisi o community leaders ma le so fatasi o faafengainga le mafutanga so fatasi. E mo moli atu ai le anganga faafetetele. Ma moli atu le faamalo ma le faafetetele. Ia e tusai o le afifio mai ma le tala mai o au. Ia i le faamoe sa afengai i le taeona le la faafetai ai sa moa le atunu. Alo faafetai. Tai lo tau tali alo tai lo tau afifio mai. Ia ua mawhai ai o na momoli atu silangona ma se anganga i le tatou malo whaalorungia po o le sui pāle mia fo. Ina ia alolo whaitalia ma pasia le tatou pili tau whaao filo na whaitau ngalo na lua. A manguia, e manguia umai kako. E le iloa pe mua sikisengi ai o e lea ke e ma e le ango ia mea. Ioi, upu moni ya. Talo sia ai uma enga mua sikisengi ngai kanga ka uma ye kumu ai masuli mai feoi suli ma feoi mai suli mai ai. Ai wo fo nei uma ena nei mea na ole faitala tautala ole sitanga tavatu fo ima faitio. Ai na ona io e lava. Wale amo ke mai ka winga lava tate mai tawina lava nei totele.
Aina ona pasi mai ia o le pili ua pasia va ai la ia i le lilo tu mo wa lia li tu ma wana nga tau fa pe na fo wingo tatou le stemi. Ia ui o lea. Tatou te talo i le tua. Ina ia manuia fo isa ilinga malolo fea ngai masio tatou tinu ui au te ro nei. Famurianga o soifo mas fanau. Ai tatou te lea tu le malolonga ma se iwa ai po o join mali tatou wa malo mua i lunga o le tatou sum. O le famurianga, o le atoanga, o le tasi tausanga. Ka maka le kasi kausanga. O le atari ia malala a masaya takai. Manuia tele le atoanga o lo tasi tausanga i le so, a so tolu se fulu, o le masina le reo au kuso. Le atali i pele, malala a masaya takai. Alo faanga mai o matua pele Agnes matautoke fa pea fo i o grandparents tui vasa malala a rona elevisi oka. And fionga muli anga tele li tia sasauli moli mai mele bone i au se ta lia. Ole grandson lea. Ia ale sunga ya Elvis Moli. Ia po o le tō whātu i vasa po o le sao fo o le mātou a inga porokalame ia songa fua taitasi. Ia lea la o siana grandson lea. O ke ia le pisi mai o elevisi anga ngi fa mai siata fa mole nga o va vea kua nga o nga wa leva na fea lua i elevisi e na te leiloa o le so le aso fa na o na grandson. So melea ia fa maruia tuai le atoanga o lo tasi tu sanga o le atali i malala. Taro sia unge e so o lo papa. O le sita toa so fa na o le atoanga o le lima tu sanga o le tamaitai ia Peti Victoriana Fuimono. Ia sanga whaaftaile lo o le tua. Ua mawhai o naulia mai o ele a Filipele. Lo lima tu sanga i le so. O le mata talo i le tua. Ia turi lo ina pelo na mana lo wola tupu ai. E te tono le tātou ainga ma veai oe ose fianga ma whaamanuianga i te tono le tātou ainga. Alo fatu. Alofa le tua ave ese mai mai o whapea o na mawai oe ele initial taimi e ala mai ilana whaamalolonga o alo whaanga mai au ainga o malawai Samoa ni usila Amerika ma au Italia nei. Whapea lo whaanga o lo brother o UJ mo sisters ia Shania and Soriana ai silia o lo whaanga mai au matua o lo tina o Liana Fuimono. Whapea lo tama o Fuimono ta ala sia lenga sa whai Fuimono o melepone i Ausitalia. We love you so much, baby. Ya, lena. Whamuria joy male tau te iae i lo wasa soifua o le fine le so. O le si tātou aso whanau o varu tau sanga o le tamaitai o le sunga ia Peter Junior Vavasa. Happy 8th birthday. Peter Junior. Happy 8th birthday to my grandson Peter Junior Vavasa. Never forget how much we love you and know that your dad is always with you. Love from your mom Iliganoa Vavasa, your sisters and uncles, aunties from California, and especially your Nana and Papa Lucia and Taimua from American Samoa. Happy birthday, son. Popo join from Lianga Siatabal proclaim living on a fiafi. O le se tātou aso whanau lima suru tūsanga o le tina ia se poima tapuai. We want to wish our dearest mother a happy 50th birthday today, my beautiful mom, Seboima Tapuai. Well wish from your husband Robati Tapuai and her kids Katerina, Emma, and Barry, and your grandkids. Happy birthday once again. Maya asiata foi male tato proclame o le tauta ia e le deivanga o le afiafi. Okay, yeah. O le aswhanau lava leo le tina ia na ia e tasia tātou na utu ina tu ka lo fai le foi la apiu sa ka ko le avano malilia mai ia e tasi lava ia le me e le fa pe ali e ngi mer ko ainga a uma mai le brother nga saulo le aswhanga o sister so le ia family tele le aswhanau se poima tau pa u a sorry tapuai ia lo fa nga na mai lo sisters i lungo le tātou proclame ile nei vanga o le afiafi kalo fai. O tato vai tato te to fala vai as fana with us. Ole a tato atu malolonga.
Se tātou siakia tu peia le wa join mai le tātou vai ngai dungo le sum. O le se tātou wha talanoanga leo le asa so oi. O le tātou wha talanoanga ma le komiti wha foi. O le Fast Supporters e Victoria i Melbourne e tusai foi o le lātou. Tāpenanga ia hawa le wha moe o lo mai tātou malolonga o na foi mai laia. At SA Roofing, right craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond Iron Roofing is the perfect choice for your next project. Talofa Lava, Tassie Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South. The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Mo tupe wha moni sapoa mana tualoa le Pacific Easy. Olo wha wau pere tātu wha pitoa nao le 5 tala te tongi mo tupe wha moli pe ae wha ngai le Pacific Easy mobile app. Olo wha fo le direct transfer te posi sa wailo tupe le tātu account ma wha tino la foino tupe wha moli lungo le telefoni ai ngā wha pitoa. I oe wha saone loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai wha ngā le tātu Pacific Easy app po le direct transfer mo tupe wha moli. Olo wha fo yo tātu ofisa yo Tara o Tahu Huma Mangele po tātou la silia ma le fitu se furu wha sopori ai New Zealand. Mo disa whamtalanga wala au le o Barcelau o tasi ono po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha Pacific Easy o lau pa anga mo tupe wha mo boli Samoa. Jamie le wati le ua joe luas furu minute o na tale o le tula e lima le Jamie ma jo ni usira nei. O te fia whailo antu o le ua mbawar ma jo fiso ta inga ma le komiti whaafoe o le komiti malosi. A le Fast Supporters I Victoria po Melbourne au Australia. Le fionga ia le malu whaatau ai maise ia o le fionga le malu o le taitaifono ia ai maise o le sunga le autostusi ia po le to fafo I le whailau tusi talenga ia tapuala soli I lungo le tātou programe o le tau taiae I le nei vaenga o le fiafi ia whaataro whātu lo lua vase lua ma lo le folau ma lo le whaatua doa I lau fionga le taitaifono le malu ia ai maise fo I o le fionga le autostusi to whaia tapuala le nei vaenga o le fiafi. Ya, ele nga tumul whanalo whantalo whatuai lau talenga ya po lau
Talenga foi leo tai tanto por kalame la talenga siata ya nei tu la le fiafi ya me se foi esse uso al fai la tusi talenga ya ta poala ya ma lo so fo via na me ma ta lo fa fo ma lo se ta fo no ya lo fa pena na ma wa mai tanto por kalame nei tu la le fiafi ma le nga fa lo siata Ya, fa malo, e lau fionga de chai fono, lau fionga fo ile malu, vai atu o tu tele. Ya, tau si va tele sa le ali, ma tu sa vai lu tu lono fo i malai o le toto. Lo lo va se lu le malu ma le mamea ma lo fale de to ese. E ala ngata ile fa talo fa lau to fa te puala. Ya, fa ngata le toto o le fale ana, vai atu lau fa uto tanga, va ili o le la au na fosia. Tau sia, ya, le matua o to finga, ya to le payali i ma le tu tele. Ya me se fo le lautina lau le lei fa talo fatu nei vanga o le afiafi ia ile anganga tumu falo alo e patalo fatu ai lau talai ngal vai malaya siata vai ala inga sa mole oi mala la taua ia le anga fenta o e fat fai tumua ia o fo fat foi le pa io sa mo fa peona fa fonga masina mai mo mai le nei tu lai lunga tato bo kalame ia e o lo fatu ai fatalo fatu ai le anga tumu falo alo ya tatu fai fa talo fa le lei o le tato matai siri le langi ya ona ole tato taimi manatu fo ia te le lava ma se tato taimi fa anu tu langa fo iole a ta penanga ia ma se fa ilo i le fa fo ma wala tu po le ase tu langa wa ia ta penanga le tato komiti fa fo o le mele ya leilo ama tato fa siri mo mua lau fionga te telefono ya la foatu o mai ta penanga a o fo yaso wa tofa a o fu fuanga o le afata auto e tauna amata mai tatu fa te no ngale ni vanga o le fiafi Te atu mo le whapsili a tiata, ia o lea ua mautu mai o mātou waso, ia pei foi o na tala noa foi ma whaeloa mai e le fionga e te teifono, ia po le sunga le minsta, ia la uli le mali toa, o a oma le whamoe moe o Brisbane o Queensland, ia o na seiloa i lea o le mātou ma i lea susufu tasi o Oktopa, e wha mātou waso ia ua sa lua, ia ai peitai. Ia o lea au le teimi ama, tāwsanga mai foi sa mua i tūlanga e peo nei ai. Ia mātou te talia ama le anganga whākitai, ma le anganga fia. Ia, maua foi nei ama. No, o le aso se fūtasi, tau nuu mai ai, aso se furu lua, ia lea iai le kaladina, a le aso se fūtasi. Ia o le whaingoa iai le lotu, ia ma le awa, a uma lotu langa uma e masani ai. Ia o na whairole o le tausala. O le tausala na e whaavanoa e le pōna, ia o le a whaatoa mai e le sunga le whailau tusi, pia ese me misi an teau. O le aso se fururua, ia o le kaladina, ia mo le silafia siata toe lua ala ulawi e toe. Ia. Wow. Ia e lua vai aso ntua tua i lunga, ia ale olona winga no fai le fai kusi. O nei na fai tatu por kalame masiat. Lona winga wa to tele tangata wala au mai au le ni lau lau. Ia o wale fase lau tangata. Ia ale tulanga na wa ia to lua lau lau ye toe. Ia o le aso sa. Ia o lo fai le lotu tu fantas. Ia o ai ia tau fale tonu mai le so tainga ma le fionga le te fono le malu ai totu lo to fanta pola te o toe ia fa mo le lava o pewa pale tonu mai le langa ale fionga ke fongo ia la fa o ku ia peonga sangora fionga ia le malu ia ole asfalaile ia ole feloinga ka mai malanga ile asfalaile ole paile feloinga le tula toru masiata me se le fa fonga pon mai pa io sa mo la papa al nei melpone
ila so sport matasi le oktopa ia o tulanga masani a se ate I malanga fa na mamalu fa pea e feloa ile ava fatfata pe ona sauno ila pionga te teifongo ia e faile ava o le vo o mai ona swale pule pa ia no fa polu tono berpone o le a fai malaunga paptoa e o la sfia ava o tulanga uma pe o le tulanga masani ai ia siata pe ona silafia ia teiloa ia lo te saule pionga te teifono ia malu o leo kom fai fa wauka o walu moku ia a mai ale avo le felo inga a siate pole las falaili ona patulanga rola I o tausala ile pole las falaili I tu malo e limas fumatas a fa pe ia se yo o la ina ia fa mai ia le fa moi le tula se fu male le po ona leo mai ona pe maftanga le hol mai le tula le tolu e tau le tula sfuma le lua I le po lona wina e umile le taime o la wheloa I man malanga ia matulanga pe ona iai ia mai e po las palaile ona ola ia le po las tonai o le kalatina la sfuma lua lea ia ona o le pole o le aso palaile ia o le MC o pole o le fitalainga ia pulu pesolai e leia o le whailoa to tulanga ia siata mo no silfia ale tasi po tulanga pale ton ne me pone talainga ia pesolai a pulu o ia le ala fai mafonga o le po o le whaili o le a whapeona whawhiawhia ina I le mamalu o le sa mo I le po e meise la umalanga ia tātou foi mana o mea le mea pum pampax o I asiata le po ele mana o menti te o le whaili le fitalainga ia longoi manayo nalo o le whaili foi ua lau lo tono belpon nei o le petuau o le petuau pen o le a whawhiawhia I le po no mai le ia sa utala le po las tona ia mai ala utala ona toe la fiona te teifonu o le kalatina le polas tona I la sulu asiata pe ona tau whailoa tu la whionga ia mata toi lua lau tu toi I le polea longa winga e maa ea tatanuanga po I le aso nei ua le aini lau ia o le polea e le a whaile le kalatina o le povo I le asiata o le a whiula I le keke o le aso whanau e whailonga ai le whatau sanga o le tātou pāti pātau sanga talu ana whawai I te tonu Samoa a meise le laulangi a toa la whiula I keke polea o le aso whanau I o la whawhiawhia I whaile o le stasi foi o tamali wai loi tonu me ponei la putalenga ia lenga pe merita I o la swa o le ngora na whaile o le Marina Pan ia stasi foi whaile wai loi tonu me ponei ia ona pa ngā sola ia tūlanga o whawhiwhianga I polea asiata te ia mai a lei I whawhiwhianga ona ora ia le asa pe on tau fitarai atu la fionga I le teiteifongo ona faila I o le lotu tu fatas ale mafutanga masa mo poto I to tono melpon nei e wala ulia uma ia so se sa mo ai se e fia wai le lasa le ala faile le fenga lotu fatas le fenga malanga ia male maftanga male fenga malanga mal maftanga masa mo pot ole tai o sauninga polea o la salia ole sunga le takta Freddy so alo mal malu langa e kalesia ole ataita ia le sauninga la salia ia le tau failo inga ia le sunga fa fenga ia Freddy stasi fo fa fenga wa lolo na sau ton nei me pon nei pasiata va mon pa ua ia o tulanga le se to fo ia las falaini o le susunga fa pengai ngola fa pleona fa lotu las falaili o le susunga ia fala ula ye lome o le fai fe au metotisi a o le pora so tonai o le fa pengai ngola taita ia sa ninga pora sto nai ma feula I markeke las fa nau o le susunga fa pengai ia saman o le fai fe au e fa kasa pe o se au so atu le asiata
e tau wha manino le wala lea. Ia lea wa lunga la fionga teitai fono. Nā te toe au talaina ma toe wha manino ia tūlanga pia paua ti au ma lenga whaulalu. Alo whaptai tapu ala toi whawhila ia tu le fionga ia le malu lo fionga te fono. Ona sa alu tau ma mau mai le tātou connections ia a leo pu toi maua le wai toi fio mai. Ia, toi whalau tele mai anisio vai ngai lau saunoanga whamulmone. Ia, te tele whamalulu antu a siata e tūlanga e peo na te fo ia ole mea leo le masangi a siaka. Ia, ole whawhita ulina pe iwa e se ala ngona le fo ole nea siasi. Ia, pe ua kako kala ngoloa. Ia, ua kaure o mai fo le sipiri o le afsao ka ma. Ia, ai o ngao le ua fia telu. O le la mawala ula lo le peo na ula kupe. Ia e peo ngai kala iai. Anyway, o le tūlanga e peo na iai. Lea uwha mana malama le mai e whaila tusi. Ia le tūlanga e peo na iai o le asasa, o le aso ngafua. Le wha iai a mātou waso. Ia o le esa organize le afionga ia teo, sofe, ia le asia singa I tai le palemene a Victoria I le asonga fua lea e alu ia le tāwhaonga ia li whaipule ia ma minister foi po ai e a fio mai ia o le amano foi lea le la asia I tai ia I le palemene a Victoria ia ona whai ai leo le tau pāwaenga I po le asonga fua ia ma tu waa tuai lo ti le lo la po sa moa o fele la I le aso lua, tai au le aso lua. Ia ma le nganga whaaloalo, a le ua panino le leile, a silanga whailotusi, tūlanga uma I peo na iai, ia ma le sila fia, ia e whama te waso ia, wa tā pena iai, wa uma foi lao na tā pena uma ia ho, ia tūlanga wha pena, ia le nganga whaafitai ia I le atua, whaafitai le au langolango, ia o lo wha pena, ona maua pele maftanga yo zaka fa pe ai longa o koe iai la ngona le ai peitai ia ina ua sauni mai le malanga le ia vai anto tele asiato le au lango lo tu mau pele au lango a melpone ia vai voi le a ma fai ona estu mai ia le a silsila fo ina ia kasina me fa tele lava le I lau talainga ia le talia foi o se fatala ula atu ale fono ia I lau afio mai mantala mai ao se o taku fatalofa foi mitato eva I le se mako pikongu ma le nganga whaanoalo. Alo whaptai tele lau fionga le te fono me se fo lau soan tau. Ole au tau mai la ia I le vaenga wale o mana ia tele ma tau tia whainga tatou I Vitolia po me pone fo I toi lua lau. O leo te watu e lunga le tanto flyers foi lea. Ai mawhai ona toi a maise numela po lea foi la lausunga le te fono po o le to fata puala foi le autustusi. I se numera po lea pe ono a tūlanga foi lele ia ai pe o lea se talala mo toi laulaui e lua. Pe o loo maua pea se hava noa po se wha moe nga walanga o lele I tai le wha moe pe toi tasiri masina. E mawhai na tau wha manino mo le vanga lea mo I la tau ele I moni tickets. Ia, tai ia ole le tūlanga I o tātou o isi o komiti ia ua tainima laulau ia ole a tārsanga fo iai ia a o laulau ana e pe ole a me ale whamua fo ia I lātou o loo ngā lue ia peitai ia sa ole le ia le whafsili ia e tau hoi o nā tū foi se amanoa ia angalelei fo I mo le mamalu o le atunu. Ia o le o te tatonu o le whato a sila fia e le tōtele. Ia le whamoe moe nei. Ina ua whai tātou tala noanga si ata le mea fias. Ia a whapapu mai fo I le whailau tusi. Tūlanga I pēo na whapsilimia whamoe mole. Malo whaptai te fono ia. Lau tala inga te puala. Ia, waptai a mo le whapsilia siata. Nga sina mea lea wanga lewa na tuatu sunga le o le asonga fua morchi la fia o le fionga ya puloka I wao teo o le lewa o kena I singa le asonga fua o le
o le a ave la malanga mai o le a yai de por le aso nga fua le mala pekalainga siaka wa lewa a ninga ilunga ke malanga mai ile moka fongo kongo betpong e le fionga poloka i vaoma e po e aka masui o le mempa of parliament ngai kongo Australia o ngi avangoa ele au maua o avangoa ele au maua siaka a po e so waka malo waka i se fai pule po se minska Australia e ova mal milionga lo ka fia mea nga e fai loa kwai ia o ka penganga nga me le ponge le wa iai o le kulanga pe o nga saungoa e le fionga te kaifongo i tike o laulau a siaka e le vangeila kala lea inga ua faa longo loa ka ngaka ngei e ke malanga mai e sa arkala wole le usuka e kala ngō lumba e fai ka lingo kufunga uki o e wa ai e le missingu me le vili leo le kala mo i le e vili mai la u ke fongi wala u bela ngai lunga mai kapuala e mo e malanga mai le po e mo e malanga mai kulolo sopa siaka e mo e malanga mai o le malanga pe o papa nga lu ma ko ticket kulowa ya o lo ko e lu ticket ya o le si kulanga siaka e se kala vangi ai ko e lu ticket o ma ko fa ka ngo ma ko ticket e ese mai ya mai si fa ka e le fa ka online nga ma ko ticket pe se link fo le e vakua lo au i e fo o kongo le mafkanga e aru ka ka fa ka ho le i ka wa inga pe o ngai fa funga le pion ka kai funga ko e lua ke lo ku vai asolia ia le ko e lua ma singa o le aingi i fo ava pe fo yo fa funga mai le pa ia mal mambalo me ponge kanga ka me ponge kongo ngai e pia mo sa tiki ai ke pia awai yo ka ko wa sa mo ma sangi me le last minute o le last minute kua leanga ia pa malulua o lo kemingai bili mai o lo wai fa fonga me na fionga ya le mat ko e lua tipo longa winga e se ko e lua se fulu ticket mo fa marmanga le ko ko nge mafkanga ia pe se to aku nga siata ko e fa pula ko se nga na fionga ya le malu la fionga ke fong malo fa tai le lava i lau to fata puala le watu ina tu lu malu no mera le fionga le malu ia ma le to fata puala le autostusi a fa pea o e fa fonga ma le temi ni walanga moni lau na mata no tu le ia tua mo fangu wa tu le lua va ya so tel wa ya watu fo ia le ai ono le fa tai le to vala au le fa alo ma tu langa ia mo wala no la fo ile loto ai fo tanga tau mana tu mai ia ai fa tai le lava fa tai lo tau mana tu sa mo fo i me pone me se fo Victoria ia ile tatu ai nai ia tatu filo ai matanto militino lango fo ile fa moi ia ole malanga mai ole malo wo tu la yo de malo na fa tu la yo ao mani o lima ia celebrate le fa tu sang ia me so ni so fu fa ta to fa ali lango ia a fa pe fo ye ke wa ku ale ya se ticket e ye fo isi a filo inga ngai filo ia ile so atoa ia ala tu e fai sa usi va sa mo ala tu e ave sa fiso so ani o a me te mfaio na e fai e lango ai ia na ona to e fa mana tu au tato venues wala ngai te lele fisili mai po fiano foanga ia te loe mala mani si o to la talata ia langa o Victoria ma le ponge le mekele ia ai la foatu tapuala pe mafai ona fai lo mai le vaenga fa mo mole ia fatai lava sata ia mo le fa fisili ia ole pola so falaile ole no fanga ole fai le fai lo inga mala ole tuna o i Hampton Park yo te lor pakale sila fia ma vai pa ia mo mambalo o Melbourne i Hampton Park ile se fulu ono lua se fulu Stuart Avenue i Hampton Park yo ole no fanga la fai le tato fatasinga por filo inga ila sfalaili ole aso tonai le Kalatina ila se fulu lua o la faya lea ile North Altona ile Grand Star Reception yo te lo fo yo lea fo i no fuanga walau loa ma sida pia uma ele mamalu o Samo wala o wala lampa pa au nei me poni ole tua tusi ole
5 Crib Avenue i North Altona. Ia o i le lesa mo le sauninga lotu. Ia o le taimi a maka o le sauninga lotu tula e suma lua siata. Tulanga voi lea wa ai ela fionga te fono malu le komite me se ia le lau. Ono la sa tonu ale pa o ela sa tamaiti i nei a sa lu tamaiti. O le ala tu lava noa i e kale sia wo i e mo la tu sauninga. A fa pe mai a. Wanga ko akele i o kangaka e fia awai. Ai pe o si pona le tar sanga mai ai. Ongo i le mawhai poinga ku ua i a kape penganga alo mawhanga u salia. Ai o mai le sauninga lea e fia awai. Ia o le ka ua i a pe o le mele le ua mga kuai la fionga i a le manu ma le komike a meise i a le bafkanga. La fa kuai la ikiki a i a le whaingalo. Li kula se fulu manlua. Ia tonu la o tuai ua tele i a sauninga e ua maea ma afoi. Ua maea i o na pa ua turola i o tuai o sa moe i le sauninga alotu. Ole e tresi ole holea. O i ole luase fulu Cook Avenue, Eastern Alpine. Numera luase fulu Cook Avenue. Ava pese umuko fa sa wa ke lo pe ya nga. Yeah. Pe sa wa le manu. Ia ole Ekalesia Vona le Ekalesia Pope St. Benedict. Yeah, St. Benedict. Yeah, ile na Cook Street. Cook Street. Yeah. No, Cook Avenue, sorry. Yeah, Cook Avenue. Yeah. Ale atu lunga dato le vayaso asau. Fa malu luat foi le fa funganga le tu. Ya ale atu ai lunga uma ya dato address. Ya maho ya wale fa mo le sila fia le malu dato tu. Malanga fa lo asiata. Malo fa tai ya manatuo. Te wa yei si vaenga la fo tu le to eva no le wa te lo. O le lava tatu taimi e te tauna to fa si tatu tala ile o nga to tonu por vai solo na lua o setema wa langa lela amata setema vai so fo. No winga mi sit vas fo vai so ku. Kan ko ya lu statu follow up. Ia ina ia longo pui li fo le manu le tunu e le umai la tatu over no. Ai la fo tu le to taimi le nei a lo fo te fono por to fa te poala. Ina ne ia se me tauna e te upa umai le nei taimi ia e fa malusina. Ia on na tatu tau mavaile maranga falwalo. Ya la fatu la utama ya mal. Pais matalam fa matafie ya tatu tanuanga malanga falwalo siat. Ya mal tele la vai la usunga fa la tusi. Ya ile nganga falwalo e moli atuale nganga fa tele I la utalenga siata ya olinea vano mata mofie. Ia ua mawhai o na whai mo fwoi whamoe moe ia ale mātou pitonu. Ia langona ale nganga whaatai. Ia o na ua mawhai. Ia o na whai lo fwoi le mātou po kalame. Ia e pei o na tāpena pena ia tupu fwoi mata mali. Ia o loa sion papa au tonu o Melpone. Moni fwoi nei ia wanoa e wha mia tuai ia le fatua tua I le atua sa mo sapora a Melpone ta mau ma o le lalolangi alo va pena na mau le nei po kala me fama mia tele le atua ia mau se aso fia o to tama I le lofa maleanga le lei o le atua ia ta sia foi le fa mo asianta ia kusa mal finangalo le atua ta to feilo ai ia fa pena ia ona tausia pe I datou ia ole talale malenga nga falwalo ia momoli atu foi ole avano foi nei asiata pe atu sai no kinangalo momoli atu e o matu alo faanga ia e se o matu te mai tai tawa ia o va pena na tawa Samoa te mai tai ia sentel ia o matu ta puai matalo ia fasi siena ia mawalo na malosi ia me se foi te mai tai umolo tawa ile fa moe o sia tatu watu ia mon foi ala faanga na ai lo fa pena na ma mai tatu por kalambe ia le nganga tu mun fa lo ia fa te tele la le mantu ava noa ia
tātou whaiare nā, o lea lava teime pule mai lava lau sunga siata, ia, o lea whapena whoi ana mātou te, ia, o atu male talenga ia tapuala, ia mo lesi tātou polo kalame. Ia whamanuia whoi o si o uso le alu tai au, alu nā nei Samoa, talenga ia tapuala. Oi. Ia, manuia whoi whainga malanga tapuala, wātu whafunga anga le atunu, ia, mai se le tātou polo kalame. Male nganga whaaloalo, whateitele lava siata. Malo whaptai malo le tano ai lau fionga le tei fono lau fionga le malu. Vai atu le pa ia o le fio lau fionga foi ia mai se le malu ma le mamea ma lua whale na to ese. Ia, vai atu to o tu isa vailu, tu lona foi sa le ali ma le tausinga. Ia, atu ala va maunga manu au sala. Ia, a fai foi e tala noa i le whautautanga ia tapuala. Ia, tu lona le fio to le paiali o le matua to finga. A inga whalangilangi la inga santuala. Ia ala le tai va ili o le la au na fausia. Fa mai o le to na vete ai to finga. Iyo, ia ana ma le mamalu le whalea ana vatu le lau tina lau le lei. Ia, ma le pa ia ai o le tātou lau I Victoria whaaftai tele. Wauru matafo lau le whaatou whala inga le nei aso e le taritununga. E sa pa itali fo I Samoa ma sangi whaabenuao. Ia ua o Samoa I o le ainga. Ma se fo ila tou. Ia e lango sua I le whainga malo wa tūla I mai. Ia mai se fo I o nisi a fo I pele whaaporokiki ai fia e anga le lei ma ngā lofa. Ia o le ua pui ali le vanga o le fiafi. Manuia fo le whainga malanga lau tō whata puala. Malanga le lei o lai whaatali mai le motonga I Samoa. Na ona e alu atu a tau I ai le ingoa o a uma le ingoa le sao ia Elvis. Na e taua I ai maua lo potu e te moe fua ai. Iyo, e whaitalia ma, iyo, e whaitalia ar por kalame ma te toni atu le asonga fua. Ai whai wa whai atu e vifo se, ai awale vifo le poku le moe ai mau ma maisi poku le moe le walia. Manu ia whai ngā malanga. Ia, o ngu koe na sao ka mai, lau whikalenga siata. Whamanu ia tu foi. Ia, whaadua. Ia, whasoi foi na. Whasoi foi na mo te fiafi. Sai foi ia. Sai foi. Ia, o mai ar mātou whatatara noanga ma le komiti whafoi. O le fast supporters I Vitoria po malpone o se talia. Le fionga ia le malo o le teifono, ai mai se le tō whata puala o ia o le au tusi. Ia, o le mafutanga vai atu le lava loa o pa ia malo o le mafutanga I malpone po Victoria. Ai tātou tele I atu le malo longa ia ile sia ufa tala noanga. Ai mai se fo se tasi o tamali I tina fo. Moi longa lana tautua ia Samoa. I le tūlanga fo I le o le ie Samoa moni. Ia o iana te whaataua I la langa, whai ana whale la langa e whaataua ma au mai fo I tele marketi. E ono manuia ai oe, manuia ai ia le matua uu. Ma atu fo I le au se papa, ma tamaita I Samoa. Ia, e ora uwhatara noanga na leo le aso mai. Ai na ona fia whai au sautala, fia whai sautala nga Ile au whaile mātou whaatalitala noanga le wa atoa lava le lava yaso ma le neiva yaso. O mauava noa o komiti whaafoe o fast supporters. E awhiwhio mai. Ia se I wha tūlanga ia lātou fuafuanga whaatatitia ma whaatauto oto. Aua ia le whaelonga ino le whatau sanga. Talu na tūla I le whainga malo le whatau tua po le party. Le party. Fast party. Ia o le vaenga la lea ua umana o e whai atua I la utala lea tātou atulo le malolonga. O le mānaia ia o se whaatulanga ngā fau ua whanau mai le nei whainga le nei paia inga. Ai mai se fōra ngei fo ile le pāki fau. Ua mawhai ai, ona so o tangata, me tau supporters, mawha au pēa le mafutanga. E lango sua ai le pāki o lo ku ulai mai. Po se pāti fo po se vanga fa fai ka kia ia po lo tu lai pe le ku lai. Ai tate vai atu. O le manai ia o le atu ai ngā whainga le lei. Which is o whainga ia lai whai papalangi tu lo. O whainga ia. O le ua levanga whai ingi usila au se kālia Amerika. O whainga fo I peke malo peke le malo. E te mana tua lava, tangata nalo lofa ia te oe. Peke malo, pele malo, po le lava.
Awa ai to mafau nei tu atu. O te le fai atu se tala le a mea o tau le pua malafo i le HRPP le ai. But, ele ai mangi mea whaapea nga whaia mai. Ongi HRPP group supporters or party supporters. Ai ato sila nei. Sa whaia pei na o tangata fo i e tau o loa pei e kangaka fo i pei whai member pei se membership fo i lili e te alua e li lango a ia e pei I don't know, le no ko ki kiare ka kiri ropo le whamkalanga le nawanga wai. I don't know pe whawhianga I become a HRPP member back then. A se upua ia i nā mea o ni supporters pe yor mele o whai mai le fast. Ele taimile nei. Ele ise mea whape nganga ko whai mai le amakanga. A o sa waika ko wha HRPP, SNDP, e pe e pauare mea to e pisi mai ia ngai komiki ngā arko e pisi mai a komiki. E sau e o mai e koe kai e kuka ngakar kai mi o le paloka. Ia. Ai whawhetai le nei whaato whala inga. Le la nau o nofo nei. Wa manguia lo loto o mawhau aku. O mai lunga le fast supporters a Amerika, Utah. O mai lunga le fast supporters a Brisbane. O mai lunga le fast supporters a Mātou au kilani nei. Le o mai lunga le fast supporters a Victoria. You know, who knows, maybe aoanga ia kula vai karinga malo se ready si foi skeke mangi si foi pito nu matunu. Ia a feso ta imai io e tatala mo wale avanoa pe ona ufai atu. A ole wingo la utala. O lea lava e mafai o lai fai le malo i Samoa. A ole fa fai lele lava le ale wingo le tala. O lea lava e fa au lava. Ma futanga pe ma futa fa tasi. Supporters. Now, remember my foila. E iai le me tau o le fast supporters group foila le skala. E iai ma me tau o general supporters lango a koa e ke le member kokong a o lo loko ma lo nganga ma lo mafau e ke lango e paki. O tamalaya. Lea la au haku ngai e makua lango ia tau mawhainga a i la tau ia lea la tau te whaaporo kalameina lono winga e iai ia le komiki po le lau le mafukanga fuilele e te tau langa so se ka avalea ka kaunga iei se ave ka avale o le winga la o le tala o le ave ka avale aia o le komiti whaafoe ai a waku umaroa la mare pasese o le ale pasese so o se fa supporta se lava whether you're in front or in the middle or a backup supporters tulanga foi wa ile si supporters e paki mai fale maka oko ai a o lola tulanga fa pende ya ona lango sua lola ile ya moli fa maloma fa tai ele ta to fa silanga le a umalo ta tu malonga a foi mai fa feiloi ya le tamali sa mo portina ya senga ula Heather li waki lunga le tatou proklame. A o le tatou whaasisilanga lea mo le fast supporters a Queenselani. E leva ma le whaaloalo dele i le mamalu o le tatou komiti o le awhia ngai ma le tāpenanga o le tatou whaamoemoe ia o ki topa o le awhaia le tatou fono i le aso sa nei. Lono winga, this is for Queenselani whaamole mo le lava. O le awhaia le tatou fono tanga po le tatou fono le aso sa nei. Mole faa tūlangaina o team ta itasi ma lato waso e ngā lulu ai o lo o te tala fo i le avanoa so o se tasi lava e fia awai e tātou te nuti mea faa tasi i le tāpena ina o le tātou faa moe i le awhifio mai o le tātou malo. O le tātou whonatanga fo i le nei o le a faa tūlanga ai vaenga uma o le tātou ava o le feilo inga. O le asa ili ai se ngafa o le fale ma la tau o le a ngā lulu ai. O le aso sa nei. Aso mua o le masina o se tema lua wherua sumare wha i le no whanga St. Paul's Church, Dolu St. Paul's Drive, Woodridge. Whaafiso tai mai le whailau tusi le whionga le aloli inga rumale mana Taylor o whali mafitu o no lima iwa lima. Po le whionga le tai whono le matua e au pinga malie tapuala. O le manai ala o ila le mawai la male avango o ele o kukongu o le mafukanga fu ile le skala. A o lo loto ma lo wanganga e te lango ma e fia awai matongi sau maa. This is your chance.
mo o tou I Brisbane I Ausitalia. O le whaasisilanga lea mo o tou, a whiwhio atu le whanutanga lea, I o e whaali so fina ngalo, ave lo tou au, o le ase me mawhainga e whaia, tātou fo I matai sa moa leo o kakalo aku, waranga le kau ke mafuka whakasi fo I wha moe. A leo o taro songa atu asia tele nei vaenga o le fiafi. Aua nei avea oe ma tangata fo I lele ma le tō whama le whautanga e o titua mauti e are au tafa. Ia tangata fo I lele pi e sai lava fo I ai le tala a ao a fio atu su atu mamali watu. E soa le pule. O atu langa iai. Ia awai whaatasi a wār wha moe moe. La ngolonga sua whaatasi. Tatotu marolonga. A foi mai. Whawhei loai. Ia le tatou malo. Ia le tina po le tamari. Ia senga ula. Heather. Le waki. Ia ma le tatou. Ia sa moa. Ia e mese fo o le tūlanga o le export ma le import. Ia I tūlanga o le tatou tonga. I lunga o le proklame. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own ColourBond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond Iron Roofing is the perfect choice for your next project. Mo le whaongaina o le talo for voucher. Dal www.pacific40.com ilo pinga te whailangi. O le whiriwhiri leo le au nanga I te whia whaongaina e pei o whatonga, prepaid, bili o le vai, bili o le moli, e mwhaiwhana utuai le ta avale le ngata whailea. Tūlanga tau I tau mafa, ia po se keke o le whaipoiponga maso whanau, e mwhaifoi o na okai, tau o le whausiei no whale, mauta malawa I Samoa. A mai ona whiriwhiri leo nanga I te manau ia, ona o omi leo. Ona whiriwhiri leo le whaleoloa ma le nuu o lo iai le nei whaleoloa, mautinoa, ua sa o le lei le whaleoloa ma le nuu. Whiriwhiri leo whai o le talo for voucher te whia whatawina, mai le tolu se furu fitu se furu se lau tala, e o atu lava I le lima se lau lima se tala. Ona whiriwhiri leo o le upu check out, e whamautu wai lau whatamu. Maratua, whatumu o whamaumaunga I peo lo swafa antoa, e meli po se numero le telefoni, e maiso le tuatusi. Molo ainga I Samoa, manatua, whatumu le swafa, ma le numero le telefoni. E lua awale mfona e tutongi na ilo whatau. Molo o avanoa le online banking mo New Zealand, ma le visa card, ma le debit card mo so se vaenga o le lalangi. A mai aloa, ona submit leo o lau whatau. O le temi la vai mai ai lau whatau, o le awhiti se wha ai loilo ainga I Samoa, e alai se whi autustusia I le telefoni po o le imeli. E wha mautu wai le whatau. Manatua, Pacific 40, ma le talo for voucher. Talofa Lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre. Jaimala wantile ua lua se furu mre wha minutu te nei le tūla e lima I le tautua whaawa wala Blue TV e mai sir proklame o le tauta ia e le lei vanga o le awhiawhi e peon o whaiantu a fo I mai wha awhei loa I se tasi o tamali ia wailoa I lana tautua
ya te lo foi a fa pe o te mo le wa vai mai foringa la le a wa fa longo le o nanga ia le uma ona fa ai lo lo te le le fionga ia le au pesina senga ula Heather Liwaki ya mai le senga ula export tu langa foi o nanga malana pisinisi a o le pisinisi le o te loa o le pisinisi sa to soifua ma o feola mai ai o le fa me melo ai le o le tatou tunu ilana ie po lana tonga tu langa le ie Samoa le ie memea o le ini pe a tatou talanoa lava ie le tatou tunu ia ai pe o folinga mai o fa au ngata ma tau mo watu wa le toi mo fo i le tele lava o nei ona po ma le tanu fo ai fa tai le tua o mo wala vanoa ia ma te fa talanoa ai ma le nei tina fai pisi nisi a olona to mai fo i fa ma tu mai se fo i le au se papa te lo fo i faiva o tama i tai matina o le atunu ia fa talo fa tu lunga programa ro fionga le au piscina senga ula Heather Liwaki ia i lunga le programa le tauta ia ele nei vanga le fiafi ia i le nganga mawalalo te mua i fatalo fatu ia fitalainga asiata apia fo i pa ia mo mamal tele arutele i o pa ia mo mamal talo fo i le pulesili o le Blue TV ia foi la to umalava o longa lue i le porkalami nei ale tautsaia i le afiafine nei ia fa pia foi le sila mai moa mai o fea lava o ia se sa mo e tapai fala langi o lo e mata mai po lo e sila mai porkalami le nei afiafi pata alofa o falofat fa pia foi le atalo fatu li paia mani mamalu te atunu Samoa le atunu e pele o tato wanganga li nei afiafi soifua manuia aspiata ia malo tatou fa atalo falanga le tua to titia le o le mafatalo noanga ona ua tau fa le tonu le si ufofonga fa malulu tuai ia ai uia na tau fa longo atu le recover le leipe to fa fuisia ia lo leo foi ia malfonga wale tu lango ngase lo po ia i fa manu yo fanga ia o furu lava ma fisu ia ingol tau ia ai yo le fa te tele o mo wale nei ia vanoa ia te tele no ai o mai ia wala o le ma o le wa e sa mo tu lango ngaluenga o mai fa o pe ai le nei te mi ai ngai nei au te roa faftai lava mal fafsili asiatania fiafi ali amatainga ka porkalami ia fafkai le ali ingi asu wa me uma tatu te faia ali au no amli soso an mai ole anga pa ia ele mafai semea ia fafkai le ali ole ai fafkai le ali bosa ngo falongo inga lo kingo ele oseki ia ai olo mangwia se o ainga Lengai kai mi kai lo anga fai papenga foi la o cara se tangi ia malo fa tai ono no tainga ia e tele ni sita tala ma ori fi fai ai ono wo manu lo fai lo leo le le ata o sa o lo el tamata upu ia ina ia fa manino fo ile manu la ntu mala na fa fonga baua lo fionga le lo pisina ele le motor pausi la fia na ona whaailo lava i le tātou atunu o ma wo ma pa anga mamai le tātou Blue TV. Ia po fio fo iso whaasino manga i Samoa, ia fio anga mananga whaaloana? Ia whaftai atu lava asiata. Nei tu lau te ale whaia sau tala le mi fo inga ruenga o ke whaia. Ia langa ia o kako uma e longa whasingo manga. Ia olo ingoa o senga ula Heather Liwaki. Yoro ingo makai. Mafa ula ia o mikua ia o whanga e o e lau karangoa le afiafine o le aolo pisina. O au ke sau mai kufu opa. O ke whai poipo marikonga. Ia ko a whase o whanga. O lo ka mama lo kinga. Yoro ka maa o tu o Pawe Heather, mai tufui opa masi umu. Mai le ainga o le au sa tu ia matofai ono tau lima meis. Mai si umu,
O se o tina e sau mai i le pā, i alon tama, i alon tina e sau mai i nusuatia. Ia ia informacion na pito i vaie. Ia. E pe o le sau kari akunga i lau e siri ngea fi asiata. Ia, malo whaafitai, lea lau wa whaafonga maua mai le tāntou watunu. Ia, o le teine sā mua monia. Aha. Ia, e uiala le pe ua fia i fo, ila po ua tala ngawhai o i tātou watumotu o tonga tapu. Ia, po o malo i le lei, mai tonga. Ia, ai o le teine lava tau manawa sā moa, teine si umu. O ka, whainga tale fio a sā so mua ma ai ngai lua. Ia, la le tai tu ma le ainga o sa tu me se fo i utai le ua maru le fale tolu vantu li o le fonga o le ala taua pa ia le vaia wale fale anga fulu ia o e fo i o le alo le le tate maua tua o le tofai ono ia o le tamatu mua antu fo ia mai tu te tele a tara no fo o i sa fata ia le ainga sa tunu mo fono maru le ala taua ia me se fo le tene le tate maua tu fo le tene tau pune ia, oka, to fe o i tu. Ata lo fa tu ai la. Le tio fo ila tu mai i lau ngā ruenga o lo e pale fea ngai. Ia ua tala fea hunga lava. Ona o whaiva lo filima. Ai ole ata ola. O i le tūlanga o lau ngā ruenga o lo e fea ngai ma oe. I le i e tonga le atunu u. Ole ata o tonu lava. Ole a le ie lea e te la langaina po olo e faia ia ai o le alo na mafuanga e mafana e tau tala mai le afuanga o ia mea lau fionga le alu pisina. Tai lava o le fafsili a siata nei a fiafi. O te loinga o le a fiafi nge. O le a fiafi lava ar kalangoa pe ar kalangoa whasamsama ngoa. Malie. Ai o te mana o ia o tala noa straightforward. I mea uma ma le mea na e sau ia o e kakaunga pai le mea ngir kako ie. O ngar kulanga fo inga leilo wava ai i ie olo au mai ngir kako akungo. E le ngaka inga New Zealand. Ia au Amerika fo ima Australia. Sa iai pe ale langona fo inga le ia o lo keilo ainga. Wa lua le kaimi ma ale koe maua maingi ie pe o ie o aso ia mea sina sa moa. E penga whaku ele so mangaku o ngai. Ke wawa ai i ie nge au mai nge. Se ata to be honest, e ia lango ngā whainga le iaka ika. I le koe ngā lalanga ma le quality o le ie le aka kou le usau kai ngei. E pe kulanga ngā langa se mangaku ia o asiata. Waka unko e wha kingo ngā ruenga Samoa. O e wha fo i mairika ko ie. Ele aia seisi o ka ngaka Samoa. Po le whaife au po le ka ngaka mawalunga. Even i ka ngaka whape o ka ngaka ele maua se mea mawalalo le ka mau ainga. O au ia ila o mindset. E ka kaunga kofu umanga i askanka Samoa. E ngofo i sanga mea singa. O i o asoia. E peira leo vinga ngā asiata o e se mawhau inga le ia. O ke sau koe whakingo peira la. O kou sila kui ienge. O ienge i leo ke whaia. Ma o i e whainge. O le alu i kuoi i mākeki. O i e kanga ko le manga ngā o i kaku i o asoia. E pei whailare o le ngeia kungu o leo ke whai poi ai. They're very crazy kako i o aso ia. Aia ula o ngofo malo o mawa aie fo ilea kungu. O le kele o kako ie. Ia Samoa. Lewa ngofo makangaka ia. Whapeala kako. O le ari kako me whaile no manga. E pawala leo ie le kake wawa aire kai mingi. Nga o ie whai whala vilave. Ko skasi, ko silua, ko skolo. But poor weaving. E la kai kawawa ai. E o fo ila le ula le ie. E o pisi ai fo le ie. E o kulanga ia fo inga le ia worth le kupe kanga kala kokongi. I le mea le alen ke whaka. Le la ke whakaua.
Pelang fa so ka mai ia o ko ke lo kangaka. Ula. O fea ko ia o asoia. Kele lola polar ko nga kali ai. Awa kele kupua o kele yola kuwa asiata. Sa o wola ia pia. Ai pe o fai po maningi foi kamari konga. Ngalai longa fakule mele lo mafaufa. O ke koe fo i lo wakungu. E sosoangi le malo le waku mai. Kama fai sosoangi a inga mawalalo le kama wa inga. Kama fai e langa ngar benga nge. E pe o kari aku nga i la fesilia wa ke kalangu ai le umangi. Malo faftai le vaenga au tatara noa. O koe whaia kori ia wae e peiro whatu a fuai mātou tau sanga ia. Ia o kei roa ke leo mākou ia mga kupulanga ngei ma ele i eise taimi na tilo ai le lalanga ina o nei i e memea ma i e tūlanga o. Ai o le ala le whainga o le vaenga fo i lea wafu ai na e toi tau mawha. E whainga o fianga koe a maile ko ai ngā lalanga yaso ia e toi whaatino le taimi le nei ai e whaafewhea fo inga whai. Inga ia maua le le tusa ma ia i laso. Matanga o fie ia lau fesili a asiata. Ai o kere karia lau fesili. Se o kalakalangoa tulo watu. Se o kalakalangoa pare kainingo a makainga mai e ngar wengan ngei. Ngo a makanga ngar wengan ngei maki lua felu se fulu. A makako akasia ya. Ale melane sa faya sa. I work as a trade. As a trader, sole trader. Sa office o soangir ko kelo kanga kai pakawala ko ie. Ai pe kaiangi. E mo ia la ke la fa ka o kanga kangi. Ale yo o ale quality le ai manga o ai. Pe la ofisili nge ya fiafi siata. Ola ukali ai. Io. Ole la langa ya ir kaminge. Ole ya kulupu savai. Ya kulupu i upolo. I upolo. Kusala ele ke sila ko ai i akange. O akange o workshop. Ma presentation. Dia sa fai o akau mai mga ke fafinge mai sa vai. La sa foi ngale workshop la. Kau ma fai a makanga nga o fafinge sa moa. Ai mai se ngai fafinge nge ele o makuku akele. Ai mai se foi nga kupulanga nge kupu ai. Porque ele foi nga kupulanga o ma onga. Ele se fe awe fai. O malo mindset ke manga o ka makilela iki. E a makanga o onge. Ia nga popokola ia fai nga wengan nge. E pe yor kali akule ila o fisiri. O le whainga la lea wa e toi nau ai nei le whainga o le tōnga nei po le i e Samoa. O le te mana o la vaina i e toi fo i le lalanga ina lea, ma le nini i lea. I mean, o le ala le tūlanga o lo whai ai, o le a fo i se wha moe ngai a te o e ausia, i a wha a wawa i lava na ausia, e prova e te wha sino ia i lan tō le whainga o le lau whala, pae o le lau whala, wha vai o le lau whala, e whaina e tau tala noa mai le whainga o le vanga a tō lea. Ia whaftai lava, ia le ala walu, wakuro le mea ka o le quality. Ia, kusolo expectation o a u ie, ma leanga o ie a waku o i, lea mai nge yakungu nge pe New Zealand, Australia ma Amerika. E au mai leanga o kako Samoa e la langa anga. Ai o au. E la langa u ie avingi Samoa. Le fai nge la langa Samoa. E la langa le fuku. Okay. Ola ofisiri, ai sea. E se mai leanga. E se mai leanga Samoa. Wa tātou e fuanga fo i. Ia. Makaulia la fuanga Samoa. E anga le lima. Ia. Ai a pela sa se papai e lau kele longa lima. E lau kele foi la langa. Wa kele foi la langa. Ai a sau ka mai lima. A sau la ka mai lima. E la chiki. And that's why ole short ai ir kai mile vakwai I fa foi makeki. Fisilingi ai loa. I say I'm a linga short. Why short? Sometimes they short like 6 inches. Ale avakua o anga ia whakaika inga pe kous furuanga pe luas pe lima. Ai avatu ese umi. Ia. Wow. O le winga la linga wala ianga ule manga o ngi ianga la popoa. Lenga foi les asiata o lewa o alungo foi Samoa.
O le wo la kusa awa ai le fai ngol ngal benga. O kau kinga kua fa fonga samo. Ele o se mea fai ngofie. Ele o se mea fai ngofie la langa le fai ai. Awar kulanga le ai. Ele le quality le la o kau sa awa kwa ele le quality. O awar o la uie ke le asiata. E valu foku le umi. Ia. Ongo foku le laukele. E kukusa le leia ma le iwa sifurulua leia inge sa moa. Kukusa leia le amisonga se senga. Ok, lo inge foi me foi langa le fia ile mingiska le o Ana Rosa. O ia, o tinama te maitai. Ia. Tina. Matanga luenga tinama te maitai. Ia ok, lo inge foi le na hint mai le afionga la au le mari toa. Langa por kalami le soa le pule. Na hint mai le ngaluenga lea. E peilar kulanga la nga asiata o au ie. Langa ka ko ie lea ka ko ie le faingei. E sauri koskasi. E sauri kosilua. E sauri koskon. Ale fo fa longo ako. O le la ie foi madisiko si la po ako ai. Longo vinga la ilo wa ma fau. Parkanga ka soifua. Longo vinga la alu ka ko ie. Ia pole ko ki ako kusa marka ko fala li. Kau fara li I mai sa. Ia e pe le menga aya. A songa kinga. Awa unga ruenga. Ele o se ngaluenga nga o se kinga. O ngaluenga e join ni kama malfanga. O le mea foi le kukupo e fala la visa mo domestic violence. O le mea o le lava le kupe. E kalor kama kinga fasir kinga. E pe o le winga le wala yang o sa ke manga o kinga uma sa mo. Ia. Lea e ke iloa e ke poko la langa. Ai poko la langa. E fai ngofia kama e pasingo a oi. Wala nga leo ke bo foi ai Samoa. Wa maua kanga kalalanga le filo. Ole ngumela foi ngalo saiso uye. Ole valu wongo. Usala ele 0.5. Ele 0.3. Usala ola ye kanga kalalanga I fole I ole vaole. Ole filo po le kosma ai. Po le kosi filo le ka ko ingi o ko kongula I le foi la ele si ele ka le kiki fo ila le 0.5 Onso. ko salar kai mingai o le wa maua mengi ele le kele o savai ele le kele savai o le mau popola ko fala langa o polo e fain kala va o polo le kai mingai ela kiki se asa maua se si ela langa. Ia. O pela ia. Malo faftai te lea. Makau kia di ele to inga. Ia wa alana tiro ingi pe ole. Ole tama alanga o te lo ole I malisi tosi na tu tipe ole lo ulu fo le to inga tosi. O to e laula ta milo I sava I ma polu le taimi ole fatu langa ia u polo keti nei ia pol fale la langa nei. O koe mawangi ka ngā kailoa mo fisiri. O toi mawa nisi o iloa whai ko inga la langa lea. Ai o koe mawa fu ngisi o au ngō fie whai ko inga ia lea. E whaftai lava mo le whafisiri asiat. O le tūlanga le lau whafisiri asiat. O lai maua le kangaka o lai maua longa ka mai fo inga le langa inga. A o le whasingonga ma le whainga ia sa o le ie. Ma le quality e la langa o ka kou ie le sau. E kele le la langa fo inga le pie whakakafa le langa inga. E manga o mia le la langa ia straight, ia square le lei, ma ia la langa aua le vavala. La langa ia mau popo ia le langa inga o le fala. Le meti lea. E kusa fo le whawhika uri leo ke vava ai. Ma kauri o ka kou e la langa I lungo ka mai lau. And I think that's why ia lenga whaapea le ie. Se au ai se ia Samoa e sao. Mai lunga I lalo. Ele sao e erika me ke vaku foi ngale e sao a whaapea. E ke o waru whaapea. E sao whaapea nga umalola ia. O pe wala sa keke. Al per kulanga le ka mawhai ia a o ka kukanga whafinge.
ia popoko ia lalanga le lalanga ia sa langa le o fanga kaya fo ngale ngo ka mafai ia wa ia lo mafau fau wang fa peus ka e mai ngo fanga ka le nga o menga o ila ko mo Ia. a o le lalanga le nga o manga o ai e ese ma ka ngo fie le fai o le form le valu wongo a fa pe ngo fo ko ko pe ko fa le lungo le valu wongo nga kasele va yaso pe fa pe la langa yaso le va yaso wale ola nga luenga la langa yaso lima le va yaso aku wakula ile ole sko nga ye e malolo ai le finge ai fa pe la wa pisikele le makonga luenga ye nga mako wakulo la ile le sko nga ale kele yo fa afika ole lang mo la fala ole kai mingi e se maua le lang pa la ele se maua le lang enga lang pa kele ai fa la le melo ke va ai fa nga me fa finge i le lau fala pule o le lau fala nga le la langa ile le ye malo ka ko e ka kawala nga fo ye la langa ile lau ile ka ko lau i e ma ai ma nga ia mama ka ngo fiele i O fea le to tongo mai ai le la langa le wa tu fo le tali lungo te va tu le tali le u mai e nei tamai ta i o le to au la langa le ma wa u mal tau sikuea ma nei o le i wa sa e moni lau sau noanga o au te le no o te ua i Samoa i memea o a uma upo kau ki a fa nga ina ye ono te le o fa la vela te faia ma tu langa fo i o i tau tua e ia la kamanga va vai nga tore ai pe e sa oila usau noanga pe e kau fasakeke mai onga foringa pe e sau mai lunga pe na o more te tonu pe to ya luna au tafa e ta vai tu la tu me ta mai ta ia ma ta tia me ona i tore pe e vase pe e fua vai vo ile le sa o le alu o i o fea o tonga le mesa e tonga po o fea le tau mo mai ai kia le pe am faina sau noi sei fo ia la lo ma fo fa ko o konga sa o sa fa fa la langa i konga o kere ro la langa asa fa ya fa la langa i konga ma o masangi o makai va ai la langa ka konga awa o le finga sa mo o le finga konga a engo for ka ulanga pe ke ngo fo kuwa e ke ngo fo mala la langa ai onga o le kulanga le ngo fa ya kwangi o le ia konga sa fa i fa finga i lalo yang ka kaula ia le ia mamafa ia konas nga makalole nga langa ale winga ila ukala langa sa o kau ko kongo me ia fisu ya inga konga ingu mamau enga wa sa mo e filo i kongo i me ia e peila kulanga nga wo manga awai o ke sa malo experience le ya o ya eso nga ponga e fa nga kala nga ya o nga ia le malo o ke le manga ola e fa isa ukala en menga ile ingaluenga malo o ke le fa le nga singa luenga a seisi fa fe kai foi langa o ai aya uia asiata afa pe kaunga fo il ka ngaluenga ia fai nge ia lele o ke kari kongu o ka ko ia number 1 there ilunga le makeki and it's a huge revenue for Samoa ai tate io mai le vaenga le au te fifsili pe mawhai ona mawaini ngā ruenga nisi i le langa ino ia nei ia mawaini se lengi ai tate leo mai o te fia whaafsili atua i tonga e lena i ta ua le amatanga walanga i le se e i le whalelele o tau o le au konga whaakau ala le i e vai ia o le mea fo i le nei taimi pila le i le tua o ka le inoa kongu whaafasenga po le hale i a konga ma le i a tātou Samoa walanga wa pe wala langa pa wale vaenga o te tau va ai tu tau mau ai le tau ese nga pe afa ye sa o la kau I ike lau fionga matua o le tau malo fo io I e tonga ai tau le mau ai la le vai o le tatu lau fara pe kau sa o la uia kau mamake fa kama le la langa ai tau mala mai nei me o le I tonga fafta ila va siat o ke va vai kia o esto le ele lau fala ele le sa pala ya langa foi asiata e ai kanga ka wala langa e ka mara lo ina langa a vai lupe ai le fa mai ala usau nong o lo tina maritina o lo tina o fa matua u le matu nu usa tupaitia fale la langa le ala u te tala no tu walanga o ke mala malama tate tu ua mai la so o le ngaruenga fai le kinga inga mako kinga inga
o le salunga o lau fala ma kosi ngā lau fala ma nai me tutonu o fale tele. Ia ai sau noa i le se. I le ia le ia tonga ma le tūlanga o tatu i. A whai mea ngā le ai crazy ai le au konga le ia Samoa. Ma ilonga ke iloa o ele ka kou ie. I le vai o ka kou ie. Ma koe ngā langa o ka kou ie. Ai sila le ia konga. O le ia lang pai. Ai va ai la langa. E se la malanga Samoa. La langa le ia le au konga. O le makoe maka ngofia la langa le ia le au konga. E makoe, it's a very big difference. I le la langa koe a kako. Le alau ke mangao. E avelo mind nga. E la langa i mea Samoa. Ia whaafo ia kako ia o aso ia. Awau ke loa inga. E ia ikanga ka Samoa. E reise se ongofo le ia o aso ia. E ia sila ku i ia la ku mai o. Ia. O la fisuia inga la ma lo walu la e faila unga luenga fa soul trader. E ave ia la Euskadia. Ia la Euskadia kami. O le ala se tau. Fatai. O le ala se tupe fatai ono maua ai i e nei malanga ino i e nei fa mole mole. E afo ia la kalangoa la ia le i mela le ngao le o payments. Ma le mele o le plan le o le kulanga le iai. O ke loa inga o le kau o le ia le ia le valu ongo le. O amaka inga mai kuai au fanga. Le ke va ai kuai o le ia o le sa o mai luna. Ele fa ngofi e foi lo amaka nga mau fanga. Ai pe o au fanga o le ngu le nga mua mako fai me fakas. Au fanga. Au ke le ia lu ai le i pe mi se kala ngoai. O au fanga. Ke le fa mangianga o au fanga ka minge yo le run lako project. Kusala e lima ka avale le wa au fanga ka minge. Wow. Au ka avale fo inge i au fanga. O le extra yo. Ma le Suparu. Ia kangaka la wa o le sikani. E va ai mawalalo ia fa finge ia lako. Ai makauria o au. E lau contract e sangi. Bo ma fa ko la fo inga le ngai nga luenga o ke fa ia Samoa. E pe la kulanga le nga asiata. Sa iai kami lenga fa ia le lenga leanga o mai fale le melen kupu Samoa. Ke le ai nga fa manguia ai. O e ako ai ia apola ko fale. Ilo nga luenga le na. Nga luenga le. Wow. Wak fa male lo kau kala. Sa iai ma ko kau si sa fa ka ele fa. O fa iai fa le ka ele. Sa iai fa nga universite. Wale ko ya onga le se kupe kongi ya onga kamaiki. Kangwa ku se nga ula pa onga po i makamaki ngele ya onga. Ono au falalanga nei ufai tono. Ko mo au fanga. Wow. O au fanga le la ke ingu le so mario nga benga ngai. O le melanga wale ngo apa ku savai. O ke manga ya lo fa manguia nga le ipiko uma Samoa. Ia manguia ngai ainga. O iangi kanga kalalanga ngi fa finge la langa se e papa o e fi manga mia se sosoani. Ia fa kwa aba kwa ila ile ngo mela o la telefone. Pa so kai mai ya. Ia ngo walo ka baba ai. Malo. Ia so no ngo kala ngo la ia le I payments. Ia ta tu wa to telo tanga ta yo engage mai ma fsiri mai. Ke lo ngi sio o fia la langa. O pe mo i mangi sio la o fenga luenga. Pe afa pe mo ni ava no mo to tele la langa inai ia tu langa o ia le tu. Fa sta le me fa fsiri. Ai la kala ngo alo le ko nga plan o ke fa nga I me fa pe ngai. O le winga fa nga lo kala ngo. Ele ma fa ngo kango e wa ia le kau la ia wo kango ku wa fa pe ngo ka foi la ia la ko sala ko nga mele o ke fa ia mala ko o ke kango ave la ko payments la nga le ma fa ngo ko ngia a ko anga se ie ai au mai le ie o ke le fia ile quality o le ie and that's why o kango fa apart payments I record la ko payments even myself I record la o il mako vai nga venga ia mea uma ko sala o le lua vai yaso le fai le ole sa va like every 2 weeks alu sabe ko sala fa alu masinga o ke alu sa vai se fa ka ingala la ukala afa pe o ke ala kule ilau a foi le ngone mea ilau a se singa
Wa o masa o fuku se kasi. Ongo se lauri mas furu e ke mauainga. Ongo se lauri mas furu. A fa pela makaulia a fa pe fiku. A pe e fala o kele. Kusala o la kula la wa se singa wa o malele ya la o fukunga. Mawala wo. Maliela uloko le quality, maliela uloko la langa. Ya abakula ongo se lauri mas furu. O kala polisi au se singa. A ula kula la wa a ko ma fuku. Ela fu complete mala kupe wo manga va. La le umi tauna la langa ai pe afa pe enitina po o setina le fukulea. But estimate, roughly estimate. Kusala la kala ngua pe awi au fanga i. Yeah. Ile lima au fanga o au fanga. Ole afa pe e ngofa le finge da hobi ke le koe faya se se angal benga. Ngal masinga e kasi. E fanga la langa ila fiku fa. Ole valuongo. Masinga e kasi mva ya se pe va so lua. Ela langa ila le 0.5. O ke lo kala ngoa la ui ele ie like tiki a very tiny one. Ke lo kala ngoa la i ole nga take time ela langa ai. Ale me fa ngale ke fa malo sia ila ko. Fa ila ui ele ia maua le payment e fa fanga ilo wa inga. A o lau ie filo. Ela langa mamali e langa se mea e fa vave. Pelo kulanga ngale ia ia au payments. Malo faftai. Ia, ole a tau o le vaenga e mo mi ai se so soni. O te lo fo yo lea ele ngata o lo mo mi e so soni ni tangata la langa ma va ai te le au no fo la ya yo lo mo mi fo ini ava no e mo ni se le ni bo je lo ne yo no po o tele le la langa i lungo le Facebook na lo le la langa ma tasia le me o tele o le me o ingi lungo au te lo le a mo tonu ni ava no tina o lo fa fongo mai samo ara fo tu le ava no le ia pe fa fe fo yo na fa ile va enga ma tu la fa pe fa mo le lo fionga le au piscina. Ai o tele ia lua i le kuranga le wale ia ke le fongi. Ia. E na fain fa so ka ia kua ia. Sa o lea lau fe kalainga asiata. E iai fo i le mea ka fo le fa fika ulu nga benga ni. Wai se o fo i fa lau fa makalanga i lau fai mai o le matua u. Ia sa o ai ka koa kungu sa moa. Langa le matua u le ngoa nga fo i mai le matanga luenga tamata ima. Tina mata mai tai. E fa u lai ka ngakale le alu ka ile se falla langa. Ia. Ai ongo o le mere kupo mai fo i le wo sa o va ai ai. Pe fo ngale wo overrule fo i lai le e matua u ia le papa. Langa le me le kupo ko ngola ngal venga ka nge. O a mala o mindset. Ya o ai le senga ula. O a le sam ko. O a le sam ko. A o lo ma fa ma lo loko ia ngaru lu fa kas ia so angi le si ma loko fa kas a wai le au nga yengi ma ko ai o mai e sa ubi ma longa loko o ke lo fa la i kanga kai la langa kusala ya wa fa fonga ma ya ia langa la ko pu mai sa va e la fa la langa sa va i le mo e kas ese le sui makua o malonga sui kaika. Ia. Ele ngalu e fakas. Ese fina ngalo. Ese la fina ngalo. E fai ngol ngalo. Fai ngol ngalo benga. Solar kai mingi. Le lau ka apelo ala alu lesi from the same village. Alu lo lesi. Fai alanga ya group. Le mena lo ia. O ai fialu le sui o ai fialu le makua. Alu leo. O au ia. Pa wal me ka wa ya sa o loko le loko wa fia. Ma de la langa. Ai le fia. It track you down mai le mela ke mafafa yai e pela kulanga nga siata ola wa majority o kele manga skanga kai e sai kia nginga luenga fapia ai la ngonga lo o ke la ngonga ke lo fia me i o e fa la o fa la langa ke la kwa o sia se pia o ma lo fa jai se tami to le numera le fionga la lupsina po le senga ula sa mo important export til tulanga ole ia am faina vatule avano nei te sauno ai ia inisio lo a fo ini fio anga pe o yaini ia inga o fio anga ma faina faia vainga lea ia ma ni mafutanga fo ifa ekalesia ma faiona tonga lu fatasi ia ole ale fainga ole tulanga fa mon faftai am fa fasilia siata o au ia le
Po ai, po le ale group. O se au loku. Po le lava. E kalia le senga ula. O ke le filifili, o ke le choose fo ikangaka. Pawal me kawa ya. Afa pesa falalanga ko lima. Angar ko alua quality la ie. I'm happy to accept those two and take over ya. Angai kangaka la iko koe. Afa te manga oila langa. Ia la langa la ile koskasi por special ya sa moa le ai fa onga. Em failang of so soangi ai. Ai kele ko la langa o se ia la po. Fo ia o le melo ke manga awai. Ile fuku. Wala ia la po anga ile ko esi ia la po aku ngole ia le. Ma lo fa lo no winga fa ngofi. E nau o le tina te saue te la langa ma maile to maile na ya oe e te tau foi ona e o ngatasi mare mana onga o le taitai. Awalanga te tauna mi te oe aia inga mare to inga la langa. E le sa waila oe fai maile me foi le te nau wai lava fai. Awai uma ena ona le o ngatasi le o futia bale umbeli. Le vakua malau kupi. Ia ngai kanga anga ke le wa ele fia ai le no ona e ser mele te nau e sa le. Ia sa lava. Sa le asiata. Ia malo fa ia ole nisi vaenga te fia saunoa ia ma tulanga le tanu mera ia e ono vala au ma yele to tele ia o isi foi la fisili ma pe ingi au ia fa tau ia ele le foi lo fisili tu fa pena e te langa le fisili ma to tele se fa ya to sitina por fionga lupe a le au sina fa mole pe mo be fia ni tau on po ini na ia fia fa tau ia ma tulanga fa pena wa onge yo po ke le o le ie so ro ka le mo wangi ie fo ie e ko komar ka nga o ie fa ka ia en faina sa no ai lo fio fa ka ya kula vai le ila fo e se kalainga asiata mal fisili o le kai mingi o le ele leva ngo sa o walu e sa ku menga ngi sila sa walu ai ave ie ma ka oli ora unga benga o le exchange sa le kupe kongu ai ave le ie ave le customer so la lo ke go in between I'm here in between the buyer male wiva tanga tele la ngai tanga kale la ngai porque mi ngai la le yesa ie na ngole fo e faila oka la ngole me le ngo manga o ia mawanga o ie se afer kausanga ai ar kai mi ngai ele o mawa se ie ele io o ia le amount le e manga o aila uma keki e pengo faia e ke le la uma keki Australia Amerika New Zealand ia ai ele o mawa se ele o mawa ia ke manga o ai wow lo no winga la matua ta u foi lai maftanga tina o sa mo po fe ale fio anga al de minol fa so da il dina po le fio ngala lupsina ia mo sto so ta inga sto filo inga ia ona tulanga le ia sa no il ta numero mani so va inga fa mo le te fina ngalo yo no le ta temi fo okay so la kai mingai se fa ka singa mai ka le au lupsina sa no e fa o marca por calami ia ma va kwai lo ale ngo mela ke fongi ile kai mingai o ai se kanga ka o e sila fia o ngai sa u e o kele manga ko skasi ko silua ko skol a fa pe ngai sa u e po ia foi o aso ia fa so kai mai la ngo mela le e ma fainga fai ka ia inga au mai le masinga e kasi e avela u el ma keki ngar ka wa ko le masinga ai a mau me ala we kupe iluma mai ia ngai sa ro la ia avela kupe ma ai saingi ala ka contract e saingi ka agreement it ka madilienga siata ai e mamoli akula ufaf kai kele ai le ngule au fanga o ngar kulanga le sa faila ngal benga ia le ai ma ke fai mea ma au fanga o ngar kele o la au nga foi sa faile ngu la vai la ko fanga o fa o mala ko wa on kele manga kele mea o faile ngu so soange foi lea ia au fanga o le la safa ula ia we au fanga ile ngoali ile o le au pesina onga o nga benga le safa masalo apenga e sila asiata i fale nga pepe ia nga fa umaku sa o ia okay sa o ia i ele fo e sa usava i foi sa o ia male kamai ka e minska ia e per kulanga nga ale aba kulingo melo la telefone
O au ke fo i sa mo la sofa o se tema. Ai avaku pe ngumela la kama wala ila kama sa mo. Ngumela ye lua, fiku lua lima. Lima fa. Ngumela la nga. Ngumela le ma waila kama le sa mo. Fiku ongo kasi. Fiku o fa. Okay. Ia mano whaatai tele lau whionga leo lupe sina. Ia, whaingata fo ire pa ia le whio ainga. A whio fo i tupuola e maisio le matua o tango. Ia, ea le whio soli. Ia, ala le tai fo i a sa le whau. Ia, ma malu fo i. Ia, i tu te tele e wale whio au whanga. O le whio anga au whanga. Ia, malau whionga fo i. Ia, leo lupe sina tu sai o le o lou inganga tō po o lou fo i matu palpala ua tō ina. E ala i lau tautua e moni a upu e masania i le antunu o le ala i le pule o le tautua. A le whera uwhafonga mai sa moa. A o iei sau ie. Ia, le wai whafonga mai. Wha ai fo i oi umai fo i e o so mea mase makua wha makua ngi ie fo i e le o lau antu i runga i. A o le a sau ie. Nana e sila mai anto i e na tu ina antu i lunga. I e le leila va i e sa moa. Tūlanga. Ia, wala au le tātou numera le nā. Fitu lua lima whai wa wha. Na utu ina tūlunga. Mara tuala numera sa moa. Mo o ela lea ko ngui whafo. Mili mua le o le o no varu lima. Ia, fitu lua lima whai wa wha. Po le fitu ono tasi. Fitu o wha. Fitu ono tasi, fitu o wha. Ia, e mauai. Ia, le whionga ia le alupusina po sionalo fo. Ia, ona e oisi umau fisili e ke fisili mai e kia uru keiminge. Ia, vili forangu melanga. E fisili e i tūlanga. Ia, o tātou i tonga. Ia, awano whai une la fua tu mori ei sau. Ne o lo whaanga fo ia, po o se vaenga fo ia. Te fia sau no ia. Ia, e hori te tununga. E le paua i awanoa tate fisota iai. Ia, le maua di toi taliwi sa mo le vea so fo. Ya, ai atonu e alu so tanga va tele ato tele lo nisi wo vidi atu matulanga wa ya tau fo na to mo singa update wa le fa fonga mai mo sa mo ala fotu la no fa le lo fio fa taila mo le ava no te lo foi wo alu fo ka por kalame ile fa le end ya ornge ya fiafi e ba be ko foi mai asiata ko foi mai fa krismas lo wa ngai ni usila. Okay, mga oi fale fa ska por kalame. Mala sa o ya mau ie. Se ese sila kongo ia ie ia ke kala mo ai. Ai on ia fiafi. Mor que ia kurfa kai asiat a pe foi sitamalia e ngalue mai situ le o misa. Ya misa. Kai kele la vai kalia inga foi on ngai. Ngai no makua por ngai au nga. Ke kongo po office ngai. E fa mangia kele le atu ai ngaluenga o lo fai wa mea uma ia le atu ai mea uma eu ke lo anga wa fai wa isa ukala ngo ia fa fkai lava ia lo kele amo o lua se foi ia ma lo fa tai wa tawrunga le fatal nonga male fionga ia tau te ruia ma tu u lenga o lai fai langa ngaluenga ele nga ta fo ila ngaluenga fa ma tu ia fa ma tu fai fo i o le ngaluenga. Ia, e mawaile manuia mo o e maha o matatu umai tūlanga o le ia le tātou watino. Le whionga le auru pisina, senga ula, heda, liwaki, whaateitele i lautou tua. Taratalanga fo i le tūlanga o mele leisa e whaia, a fo le whioanga o ufanga. Ia, tu lona fo i ia pa ia i dona i tūtitele. Ia, o le ngohai po asiata e tautalaso. E tautalaso au ngaruenga le lei, malau maadongi. Ia le tau te whaafonga mai sa moa. Ka sila lea ka mari, wai longa la na tautua. Malona ta mau a inga e toe sa saa i tonu. O le ati na e o le tātou waturu. E ia ka ngaka e lea e le oiloa tele. O lea la e tau te whaafonga mai, tau sisira mai. Tau ni whaafitaia le nei ta mali ipo le nei fo iti nā. E lono loto, a fua ia i le soifuanga o le teino le town area. Ia, malanga lea i o e wha mau watu le tonga. A lea la e sa weto e sa saalona to mai na whaalau tele mai fo i tele o tausanga matai mi fo i sa au mau i tonga. A le to e sa saalava mo tātou i sa moa. Ia ina ia
toe mati le ia ile vaenga fa manuia le tua ia fa tei fo i se lao tatu malolonga ele uma tatu pokalami tatu malolonga a foi mai fa mai ani so vaenga on tatu news update ia on tawalunga ile se temi fai o tatu pokalami ia me se fo e se o kama ikala mali ele mau mai fo ile tatu reporti fo ile le se tatu sources fa tu ina mai samo il tam ita fo ile ya Marie wa wale loa po fo ye Marie ai si foi mana malo longa so fa ko ya le fionga ya le aropesina o foi mela ya le fa ya ku ka ko o ringa Marie e mata tu fa ma vai fo ile ni va ngola viafi. At SMI on the island, craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond Iron Roofing is the perfect choice for your next project. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South. Mo le whaonga ina o le talo for voucher. Dal www.pacific40.com ilo pinga te whailangi. O le whiriwhiri leo le au nanga i te whia whaonga ina e pei o whatonga, prepaid, pili o le vai, pili o le moli. E mwhaiwhora u tuai le ta avale le ngata fwilea. Tūlanga tau i tau mafa, ia po se keke o le whaipoiponga maso whanau, e mwhaiwhoi o na okai, tau o le whausia ino o whale, mauta malawa i Samoa. A mai ona whiriwhiri le au nanga i te manao ia, ona o omi leo. Ona whiriwhiri leo le whaleoloa ma le nuu o lo i aile nei whaleoloa, mautinoa ua sa o le leile whaleoloa ma le nuu. Filifili leo fai o le talo fa vauta e te fia fatawina, mai le tolu se furu fitu se furu se lau tala e o atu lava i le lima se lau lima se furu tala. Ona filifili lea o le upu check out e fa mautu wai lau fatau. Ma le tua, fatu mo fa mo ngai pe o lo swafa antoa e meli po se numero le telefoni e mai se le tua tusi. Mo lo ainga i Samoa, ma le tua, fatu mo le swafa ma le numero le telefoni. E lua awale mfona e tongi na i lau fatau. O lo ava noa le online banking mo New Zealand, ma le Visa card, ma le debit card mo so se vaenga o le lalangi. A mai aloa, ona submit leo o lau fatau. O le temi la vai mai ai lau fatau, o le afiti se fa ai loilo i lo ainga i Samoa, e alai se fe autostusia i le telefoni po o le email. E fa mautu wai le fatau. Manatua, Pacific 40, ma le talo fa voucher. Taimura wati lea ua se funu ma le 5 minuti au te inei le i tūlai ono. Tau tua wha awa lau Blue TV e beisar proklami re tau te iae. Ele nei vanga fo i o le fiafi. Ina ua mai erima whaatalitara noanga ma le tina po le fionga ia le aulupusina senga ula. Heather Liwaki. Ia o le whaamatua o whaiva fo i le tūlanga o le tātou ua. A me se le tātou ua ia Samoa ma whaataunga o le wingo le tala. E ma whai fo i o na ave i eisau ia mangaia. Ave i eisau ia manaia. Ia ma tūlanga fo i o le ia tonga le tātou watunu. Ia ina ia mo boi fwisa kupi. Ia tupe le lei. Ia ua whainga tāfo ina tau su e matoi ma wale nei ia tu inga fo o le ia tonga si o tātou watunu. A o kako iai le vaenga lea. Tasi lea vaenga na te le lo na afianga ina ua tau fir whainga malo tuai. Le la langa. O le winga o lautala. O le mafua anga lea ua fuai. O na lima utangata. Ia la tau ia kaki ia la ia Samoa ma ia fo ile le lau ia lea tatou. Ia mahoi.
Ale la tatu tala no lo lai le I tonga ia lau tele. O inga mafuai. Ona lima uu ka ngaka ma kako avele upu fo ile le mata ua le to fia mamulua se I. Se I vanga ngai fa au ngongo aku se kupe. Ia se I vanga ngā fo o se rua mafukanga mafanga lava. Ia ona mafua I role ona tau mamulu ni I te tele. Ai afua ngi kaimi. Ua silinga su e ngofia re kupe. Nai lo le toe sa ilinga o se I tonga. Ai sea. Ona o lea le itu. Wamaili tala le se uo ia teo. Mai asiata. O le ia konga ia Samoa ia o le kako komaanga o le totoma e matala ai. Ia o nei o na pōwa yeita ngata ua o whaatau le ie. Ele o le ie ese mai ia sitina awane o le winga. So se ia konga le ukakana kwa ia lau kikele funga. Whamai ia o le mea ia Samoa lava ia. Mau wale toi mamalua ono tatou o whaatau tatou ie se i mai se kupe makulanga whapenga. O haula, o le upamoni aia, e ese la umau. Ia, e ese la umau mai le maulea o re koe mamulu o mengi ko maanga. Totoma, o le upule pe ero kesu I konga. O le mele na afia ina ua ve ese ele whainga maa lotu ai. Ina ua la tau ta ngofia ve ese le lalanga. Leanga o le lalanga ia. O le lalanga ngai mamulu I meo ko maanga. Wafo ole la langa ma fainga ela la ngai ngai aso a va vele la langa le sikinga po le sifafingi. Ele a ko se fa yaso ai umar ko inga la langa fo ile ku ngau. O tamalana sa kele nga fainga ofie o nga mamulu. E meo ko maanga. Ai a faila uave e se ma fa saina. Ele to fa ngaina. Se vanga ngai ele fa ma ie fo iosua. Morita Yesua. O nga whainga kā lea. E whainga kā kele nga koe mamuru I ka ngaka ngira kou ie ke kele. Pe alei se kope. Ia. E whainga kā kele mele o le peko o e lau whau maru. Ai kupuno whaara ve lave nga expect la ia ke aru e ke kokoma mai le ia la poa. Mamuru mai ele ia wafia se furu masinga o ke ufa pepe pe la langa mai nga ainga. Ai alua tu oe wha mana oi mamulu mai. Ngai fo I mai la ia e o luaro lo li mai ma se mea maro warua kua pere ma se mea ke avea. Ia ula ia e le fitau il na tu inga mea nei taimi. O le toma anga ia por kokoma sa ia. Sa kele nga mamulu oe le meo le la langa e la kurkoma anga sa ue lima la langa. Wafo ilai mamulu ngo fia e sila fia le ainga ia. Ia ave nga la langa awai umafo I koe la langa I sila langa koe mo fo. A o nei la ona po, so le, a whea kurka kai mo se kupe sanga I e kere, ave se kupe. Ioi. A e sau ke koma anga mai. Le ai, o tira o whea tu ono au. Walanga wau yo mo kele le I e haru fua. E fo ina na umalea, nga umala ia, e haru fua. O ka ngaka fu ia, a e whea tu wela tala. O tangata I e tele na haru fua, ia iau I. O ka ngaka fu inga e le ai masau I e mo mai ai. Ia. O le kele o isi kangaka I e haru fua I iau I. Sole, o kangaka I le ima se wha moe moe ngai uma e koe koko mako mo se mea. O na uma e la ia o ta alua leo ta ita a le ianga ia ka whaife au maasangi o la ka whaisia ka whaife au. Ia o piwa pio nei tangata ia tu lou le au na tofia le tua. Pia pau yo kangaka lawa ke ua pe ta o to I le le. O le wingala ia whea tuela te tala. A wha pia fo ila o ia o ese I e tonga po o ele whaima o ere ko inga kulanga le o lo walu e ke kokoma ai le se me a ver kangaka. So le ku uiar ngā o langa le. Ia. Ku uiar ngā mea o lo ngau e ke haru e le se mea. Uma mai fo ile ngā ka ngā haru le mangi apa e lingi pongi apa pisu po se kodu. E wha apili e le na ainga. A whaapea o le uawe ese atu le whainga malo tuai mo la langa ma mena. Tato alu I e te tele. I loo fo ila tali tonunga. Kakau hai kango e whaakau. Kango e ave se kupi. Ave se tupe matangata na la ngai le whaingo fier ki ngai ngolonga a inga. E la langa mauru whao ma puno nou le la langa ngole I e le kele. Ai la tu e wha mole mamulu mai au upu. Ia, tato me I e se la I e lea.
ai du langa na i ai mana ia le ava no ke fa longo ko i or ka ko lu afe ka fa afe even up to ka lima afe la ko vai ku ma wa ta no ngai tua ia ai e fu fu i nei te fu wa o te rol te le tangata i fisili mai lunga i tau me nei ai lunga o se tangata i la langa nga ne me fa ke kala ole vaenga mana fai uele fa swole ne fai ngole veso tato tu mo tau te le tu le mata upule ya Marie o te fia fea ni si o vaenga ole wa share solo mai lunga na ni si o tama fa na usa tau tu le tato manu sa moa fa te te inga la le sunga le loia ya fui mono eliota sa polu no va ia do fo i le fa sea mai na mai lunga le page a se tasi fo yo o toa manu manu o le tato te to fitu o le manu sa moa tambo le lo mua tu mua sunga ya ala 40 fausi liva umala wat tu langa ya ala 40 tu lole ba langa mo te feleni umano vai tu fo ile fasiana mai lunga ai se o fo i mo ma se fa sina utala o la le play ya tua ia le fasia tu ale uso po le sunga le fionga nga ftasi ya fu mono elio te sapo ya na to te sile fia fo ya le nga na tele na fa na express mai ya le sunga le ya o la le play ya la ai o te lo na to te sile fia le ya le fa nga le malie po le fina ngalo sai o le sunga le lo ia po le sa vea ma tamata alo le tato manu Samoa kasi le fesi fo ia le manu Samoa te mi tonu le World Cup lo fso mal tasi le sa fa ia nei sila ele ngatala na eliota sa polu ai foi mana inisi fo io tamata alo to lo ia sa ia umaya ina ua fa manu sina mai le lisi fo io tamata alo talu mai na fa vai le manu Samoa se ia o mai lo na se lauta usanga na fa mana tuina le nei vaiaso le la sa au mai ai lunga ia suafa o tamata alo ia aile i ngo ko yalu le le lisi langa ngai mai lunga le na wa public mai lunga pe na fa mai Samoa observer a le lisi la le na ona ele e se suafa o le sunga ya fui mono eliota sa polo ia manisi o nei tamata alo le nae pe ia skamo o fa matua hinu ele si tamana e sa wai fo e le songa suafa ma le si tamata alo na ia ya e fainga ka ngo fa yaku wa o sasi Samoa o te le tali ya fu ya walanga tato te believe ye me ka o sasi ai ole mafu anga ya la yono o le yoe o se sasi le melia le anga or kamale e dioka sa podu ele o se tangata tu lo wana isi o la uso isi na itama yen ta o mela na video a o sunga ya fu mono ele o te sa podu ele o se kama ka alo fu ile le kaule lo ngisi. Okay, loa even le talu fou le nei o tamata alo matamaiti matupulanga. They all know this man, this player, former Manu Samoa player. They all know him, or everyone knew him. Leanga ele i faingo fie le tulanga fo isa tupu na tau te si le fie fo. Ta si le nei tama na fina wina fainga le sa o fo. Ina ua taimio tatu wa roster fo ile o pool games. Ile le lava o le malo longa a tatou au ai koe ka alo maisi au mana tua pau ale o kama na faa leoa le tūlanga lea. Le na o ai ai na ia faa tusa le whainga fo ile le pe tau faa longa langu le whainga o tatou. O tauti sila la, how can the board or the management or whoever ale laka pisa moa, nga ngalo le kua inga ingoa. O le medi mai isi a te au wape mai o le siwa falling o le tamale o a pelu maleko. Is that right? Le ngau tile i, tu lou lava la ngau tile i, le te ua mau atu sa utala winga ya a pelu maleko a langa o tile i update. Ai a fai fo ila o le misi mali siwa fal tamale. E nga kukupu ia mea. O lea lai matua tangia mai ai i. Soli, o le makua o la lea ngā orkangaka ngā whaia lea kua i ngā lisi whaapea. O le makua i o la lea ngā lao lea kua i ngā kangaka i whaia le lisi. O lea le mafua anga wala inga le se ingo o lea tama. Tau te iloa Samoa. Tau te iloa le mafua anga wale i se ingo o aperu maliko. Tau te sire fier mafua anga wale i se ingo e lioka Saporu.
Leanga o le feika ai le awari i. Leanga o nai toa ia. They speak out. They not only speak their mind, but they speak out. E whaailoa mea pi o i e whaisole koko. Mafuanga ngā. Kera longa. Ana le whaapea o Andy ai o lupo ma au mua to o vaenga. O ngi sua whae le koe a kulou wale a uso koe o ngi pili mangi mo o e leilua. Kera longa fo e whaia i ale e whakanga whaamaka iwi a iale whainga e awari ia. E oi. O i lea leina ta whaiatu. O lea lengo ka whaiaku wa kaunga kilia ese. E o lea awari e CEO. Lea wau vai atu wha vai mai le li lea sa lena whai toi au tala. Tasi lea tangata wa taun kiri ese. Lea sa i le HPU. Asa ia High Performance Unit. Kaunga kilia lea wha vai. Lea wavanoa lea. Ai tonu mai Samoa. O lea la me i o e aparai CEO. Kusa e uma nga whaale kongu mai i le HPU ko kongi ai kupe e le yungi le ngau wai le yungi wa o te tautino tua. Tasi lea to finga po o lea tūlanga po to finga le position lea i tono le management. Le ngau wai le laka pisa moa. Le nga fo i le o kokongia mai le World Rugby. A lea ua filifili lava sa moa ia le kai fongo le board pele si keinge malako uma ma le CEO le wala ko filifilia e ko kongi le laka pisa moa. Ai ngā o sao whai e warar ka ngakai les kaka pai e raka kai kinkili. O a fo ia ko ai ngā coach whape ngei o le high performance manager a HPU. E whawhiwhia ngā waku ia ko ai ngā ka ngaka whape ngei. Ta si lea vaenga, honestly, lau tala lea. O te le whape au te whai ato sesi tu o te le. E whawhiwhia ngā ifo ngei ka ngaka mangi ko ai ngā kingo whapea. E sao whawhai ko kongo ia ko ai ngā. O board, o pūlenga o ka alonga, ai ko ke vai ele o e lusi o kouponga. Yes. E whawhiwhenga ko o ifo e veo ko mangi kai, ai ko le o mua se wha lusi o kouponga, o mua wha lalo o kouponga. Le fo ina sau le sia li le oso le whaku, oso le mai i kili mai miro mua, alai sa unge avele au le World Cup len tenei. Yes. You know, it's about time. Walava iar kako milimili. Walava iar kako ola whaafolinga. Walava lea. O kere po pole pe feika mai akia. Au tangata nei. E masangi mako karangoa. O kere pole. O kere pole pe ale fifia mai akia. Pole a fole la tau vaenga e fai. No. Ai nganga o fai aku. E whawhewhea o ngā avaku ngei ku ai ngā kangaka whape ngei. A o le taalonga lea o le kaalonga lea la walunga i Samoa o le lakapi. O le a la se whaakupula ia o se mangu Samoa. E whawhewhenga o ngā inga kako kaalonga ma le alu i lumo o tātou taalonga whawhewhenga whaingi porokalame e una ina i tupulanga. Pe awa ai mai ka ngaka e sao whawhai a kui ofisa ua kaule e ofingi ngofua. Ua a maka ngā mai meo o couches ke kele fo ngai sa whawhai. Yes. Ai ole mafua anga lea ua matua le koe fia mai ai ka ngaka lai le World Rugby. Ai ole mafua anga lea. Awa voila o voila nga poka vangoa o mai ele lopo fengo fo va ale le sa fa ai. Ava kuma fusi pa wele so o longo winga e mai a ko fa o popo mai luma. Tangata nei wa tau na me ese. Ka ngaka ngei wa kaunga me ese rup mongianga. Tau no ese o ye malolo o ye fainko ngā ruenga le lei. O e koe whainga ruenga fu e kausire rei ko ainga. O atu tangata ia, kousi sila mai a Eliota Saporu. He's a lawyer. Ia kousi sila lan melenga a mai e kamali lunga. Tu lou wale fionga ia fui mono. A mai e Eliota Saporu i lunga. Ke leo kaimi. E kua i lunga i meo judicial review fo ie. A kama ia i kaimi e yellow card pe red card ai. Ia. E uma koe haru e mo o mia se lo ia. E koe haru e koe. E koe kua i lunga ole. E luma whaamasino ia po la tau nei. Lea la tau te whaia. O le pinga ngā lau kala. Vailenga sa ua sa o ha ia le sunga ia Eliota. Po fui mono. Lenga sa ua sa o ha.
lenga ia mentioninga mai ngare cases ka mo tuilangi me whangai ko kongo malai walanga o kama ia a unga kapu e kuilangi iyo o Brian Lima a unga kapu e kama ia kangaka ia Fred Card ia put on report ave o kukulu mole ia wai faiale le traditional ko wi a talonga la kapi le la ko ya lua ko ai le foi se ko kongi o le ku fu sudi alla o la ia ava ai ta do le tele le ele a me le ayafu. Do you know why you can fire kala le ayafu? And I have all the right to say this. Lenga ole mo mau mai ala video o ko maka le video nga le foi mo ai lio te sa polu. Ngai ka umai. He did it for free. Le se kokongi wa foi elingi kupe sa mo. So le ale ngor me nga ole ayafu. Now, le la fa tu tala le. A mato malanga tu ai le Hong Kong Sevens le na mato o le sports tala noa. Sa mato tala noa I male sunga ya Mike Mika. Mana tua mai Mike Mika fu ile lese ta aro peliki. Le ile mato watana se o to mo to evatu runga sports tala noa. O le mo ke kala ngoa fatu a sau mai lalo wa runga tu ale grandstand. O ia le si fa masino. Le na hai atu e ala tu e tu I keise so kamaia. Peila mele sa fa elioka. Kokongi ele World Rugby ele IRP Sevens, kokongi aku le business class, kokongi alaungi e whaiai mea ia, kokongi le hotel, mea uma. A ora suinga o ngiusila. Sui o ngiusila. A lale me whai sui Samoa. Ai saule lisi. Ele ai se ingoa. Saule lisi. E ki whako I le vasaloloa. Le afu le lingi o le kama. Ia. Mafua I sea. Lenga o lenga yeile va. Nga yeile va ma le kapi Samoa. Na le fia ma yeile tato yuni le kapi. Ia ongo butautala ma. Te la longa anga le coaching ei mase. O mase le si. O mahoni soka le si le la vea me le lisi. Yes. I'm telling you that. A whai o leo ki mai le ingoa o Eliota Saporu, le eise ingoa maleko, a peru maleko, le eise ingoa o whamatua inu, le eise ingoa o leo te vai atole mai isi se ilala mapusua. Really? I mean, e mo ile atala ele eise ingoa se ilala mapusua. Ke hofo. Yeah. Langa o leo te vai atu itala I au mai e niso tatou lunga. Ai a whapea moi. Soti. Wa aveo o ia ile fia pule kuku o hei kangaka. Ai a se whai atu la utala. A whai o e tu ila epa na whai ale whai unga lea. O i e aveo o ia ile matua lea ngā lo loto ai tele ita alo se laka pisa mo tele. Ia te loa tutu au te lofo ia une tau fio lolo walanga no malanga fo i ta alonga wha fish 15. Ai nana o whai atu. Wa aveo o ia ilo wha ale tonu. A whai fo ila ele o oi. O ai la lenga whai. Ia longo winga waka ko me email pleskengi o pleskengi ngambulo uru samiliota. A faila fale kongu fo ia ngambulo uru samilioka. Ka ko me email o ia CEO. Ia. O CEO. Oh. Ia le na. Ma fa solo ia is ka kaiko. Tel tonu mai la utala lea. Ele to mamao. Ai tofi CEO. Walang o lenga nga mangingor kala Vincent Fepule ai lungol por kala mel nei lo si ma faso. E umalo le sela ko sanga malolo. Fa ma vai. Le la wo va ya tu fasara la mai le ava no fa nga le HPU. Mau kingoa nga waru ese mai nga ai me nga CEO. Ele le yar ka wo ku ngai. Ele lo tango fa ilo atu me ya la movie ai. A tanga tala vanei. A o levan kau ho ese. Ia. Ka lo fas ka mo ma a pelu ma le ko pe fa pesa o nga kala. Ta lo fai. Ma fu fo ila a fa ye mo ile tala lea. This is if I'm just saying this pe a fa pe mo il kala lea ele o yai le ngor ka male o a pelu ma le ku. O I ave o yai le ti nga o le fa uru lungo la ka pi. Ono le tamale le na tala no ma fa ali lo na manatu moni lava fa captain. Ile awadi ia nga waku ma le mentality fo ile le ko fa leanga ma fa le kongu ke kofi
longo winga la o I fo ile ale le wa afia mai esi kama o apilu maliko ya na on tatu fa tu fa pena Samoa pe ano fa yatu ele a ia le matapia le mana ya a tatu walo lo fa mongi ai le mangu Samoa wakakau ngaka ku malo sie ke e fainga ia le poat le ia ave ese le tai fono ave ese uma o lewa sa kia kuai mana inisio board members yes le la sa kia kuai mai si board members e le afia fua ioi lai faia la ko au ka alo ma le leila to a o leta fili sa ungo ai kamaya ele aingi ele aingi ngi la koa ngi au la ka pi o faia le ai mangi la ko au la ka pi o faia ya sa wa mat kai fongo ya kuila e pai le sanga au la ka pi bo se la ko yungi sau ya le anga le se yungi ioi usa yungi e kara ngo me ka kai o yungi wale va kai mi ngai currently le se mea ioi fa solo uma mai ya nga o fale ma vai nga kiki mai ka fua lava ngai faile yungi va yala male kama ika ya so na lote ngai faile yungi ke pkas pau wa nga o kanga ngai kongo report e fai yungi a o lesi uma vai nga le ai se me fai ya o le tūlanga la nai o tātou talia o fai nga faa tau I masui fai nga ia wa fuaina a fia ingo nei nei ya au ko ke pole eliota lau fionga fui mo pe fa pe o suafa fui mono lau fionga fui mono eliota sa polu au fua te popole oi e fiu le wadi I e ki ngia nga mea nga taipa kuwa so ska mai kiki e fa nga mai nga ngafi ma fa mai si ka mai ki le isoi fu mai na matutua wa ilo loker computer nga na taipa kuwa lo ngo le YouTube po lo ngo Google o so uma e ai lunga lau tisi o manu Samoa ma lau tautua e o le tama leo maliko apelu maliko apelu na taipa tua o so mai lu marka maloa e superstar au to te popoli fu o to ai me se fo na inicio la uso ole vaenga no va vai tua ia ile sunga ya al foti pe ya la sunga al foti e se mela na case o case lea ole le ilua fa akasia ma le yo se fa manga ku ko po se vala au li atu e ala sao ola sao e ka kaunga email u ma kanga kai le officer o to tiu telia email ma ka u kanga kai e kama kuai invite la to ole alert le na longo uma madula ka pena ya la va fenga kasile superstar ole te to fitu sa mo nga Taylor Suma lima tamo ala 45 silver ya o ila e ta uma ia fa mali hentu ia ole ase me ala ma fai pe fa pe na ole fa lulu e lungo no fo ma tau tule mo e lava e fai nga tala na ma wa tu ni email ma tu nga fa pena tau lunga le por kalame ma wa sia u mori mau fa tu tuina tau lunga tuai pe no fa tu mai ta ia mari ya o lo ke ngofo ku ale wo lo me la ngofo mari iwe ma le tu fo o mari la fa la fie leo ia o mari la fa la fie leo te miline ya ai pe tai o le tala ma nei ya latest update le la u tu lo se tala va nei ai o te pui fo itu langa o suafa manisio ina to le na fiso te imai o le tala le o laele o sui o kele rupo fesa wai upu e fa mai waka usui le mori mau o mari ia o lai tu maulava mai tu maulava le mori mau o le tentiti e le o sui ai o le mele le fa ala fi umi ai o lai tu maulava e io e le mori mau o Samuel ia el tu langa na le ya afa pela tate e se si lai ya le tate fa ya tu ai le tu langa le vainga tonu le pia ngai yu kai mo ya ngai ya fa ngata ye I le vai fa ngata ye I walanga o te ro te mire nei la fa no longo mai ya a pe mai fa fe ngai lo ya
le o tanga va tu fa ile lo mo vai fo o te ai e pe ana fa ya tu la utala le ma o te fa ya tu pe mo fa ya tu pe o le to a dele o malu le malo le ko kongo makanga ruanga o leo la ko ke io e inga uma le corruption la happen however koe a o le te leo tu fatu fa malo ko ya o ko ai ola ulu ile toe a o le te leo tu fatu to te tu fa tasi ai e te e me le sa o me na ai a o se mori mau me se a mori mau fatu tu ina o la lai ku maua kala le ar ka mai ka ile ya Marie na te yo ina mori mau Samuel o la ua fo isa va ai ia ele le yar fa penga ku lu ngor ka ko por kalame ia wala ngau le mele le o se keisi le man tu ole opena au tini opena le am fain tala no ai le mata upule ele o fa sa mai al tatu tala no ai le mata upule pe fo ya na tau no no le if you want to make tai fam si no tala sa fo ile le ina ia tau fia mai tanga tamai le ai le na fa tanga la o fa tanga le tatu fa so ia ele fa pela a me mata upula u tonu fo ngar fa masinonga a le tala le leile ma le tala fia ele se tala fa pa ole ele se tala la tala moni la va le ve ma wor so ta inga o le taimi nei o le sa fa i Marie ia wala e la u fa ya tu taimi nei a fa ila le la te fia te tonu la tala le u te fa ya tu la sa fa i le taimi nei right now la na o sa fa ia le na ia toi fo ia la ia le upu ia o ngai ukai mo ia wala vana mea ina ia te ufa pe mai wa ile ila la sa was la sa ia le tu langa la fo yo e o lo ai mo tu sa vai tala no mai lo ma mo tu langa ya lo fa u ma sa vai foi por kala mel ni se vanga nga ya le au sa vai la e pongi sa pia ia le tu langa la na le ni fiafi le malanga ye va nga le malanga ai malanga ia ma oro ia foi pui nga a malu le malo mai olo to tongi fo ia le matanga ruengo leo le no foanga ma le mea lai ngo foi Marie tau runga pokla mel tau ia ne vanga le fiafi o le tatu tatalo pe ngo fayak ma ola uru ifo ile ya o Marie ma aingo Marie ma auto umaia ia tu mawai loa ile tu mawai le mea le na o telefa ia tu a mete fatua stala a faia ke loa o ele ikupu ai a faia te fiu te tau pepelo ma fiu tanga te tau li liu lau mori mau o le nai tu mau lava e te ioe le mata upu lea o lua ma Samuelu sa iai le vaveao lea na va aia le tangata lea na soaina le atali i le ua maliu tu mau wai loa ku mau wai nga ia manu ia tele lea sa sao ta ma fifi ya uku ia ale tala fia le na ia te lo fu tala le na la wai moli mau a ke le lo anganga ku inga ave leo ia moli mau ia o le ka sui fu on moli mau o kinkikia te wurunga proclame le vanga la fiafi iyo manuela sauta mai tama umalava mole joy ma ufa mlianga o le sauta mai sia u fa fianga inga ia pasta fata waita manuela le sauta ma fai fe au malava na yo utama fa le nga wa o ki le ke fa kama u ma mo fai fe au ma to ma tanga so fa tasi foi o to tua ia fa so fa tasi fa fe nga fa manu ye tele le sa tama tama ma tu uma to le to lo to swafa e nei ha te roa me so o Australia lo to fa fonga ma ia lo leo le fiafi manu ye le sa tama ya te o to manu ye tele ya le sa tama waita to numero ina tu ina tu mo le tanto o fulea tato to te to sisila mai ia ina I Brisbane Australia numero ia te vala ua ia e available ai tanto o fu mo le vai so fo ia na tu ina tu lunga please call Rosa numero na tu ina tu lunga mal tu fina Anastasia numero na lua langa le sa u promise tu na fi va tu lunga nei ora pe fa tau wai tatou mitia fule na tau te ia and oh my god boy ia fa ale foi lau lango tu langa foi o le tau tua
ma le au nanga fa mangaro sera manga ule tu mani to fa fo mai ora walu dinan mato salta mato maftanga ta malai fai ne fiafi pe ya wo kuai anga le tua fa manuia te te atu soi fu le weekend tato fe loai ile so go fua ile taimi masani ai mo le fiafi asiata fa le malu pio vauriko alofa tele mo uto fa manuia le salta mai se uta mama tua ya vauriko ke kiamisia vauriko ya ngai ke ngofo mai lau mo ngai ngar ka ku fali ayo ngai ke maka kivi Happy Father's Day te oil tama e fa malolonga le tua ya te oi ya e uia wale mafainga mawara malo si ke savari vari solo ai ya olo tu mawara fa malolonga le tua te oil tama ya inisiaso se tele alofa tele mo oil tama ya manisi la votama ile nei vanga la fiafi soifua ma yemanuia